William Shakespeare, Romeo i Julia. Osoby: Escalus, książę panujący w Weronie, Parys, młody Weroneńczyk szlachetnego rodu, krewny księcia, Montecchi, Capulet, naczelnicy dwóch domów nieprzyjaznych sobie, starzec, stryjeczny brat Capuleta, Romeo, syn Montecchiego, Mercutio, krewny księcia, Benvolio, synowiec Montecchiego, Tybalt, krewny pani Capulet, Laurenty, ojciec franciszkanin, Jan, brat z tegoż zgromadzenia, Baltazar, służący Romea, Samson, Grzegorz, słudzy Capuleta, Abraham, służący Montecchiego, aptekarz, trzech muzykantów, paź Parysa, Piotr, dowódca warty, pani Montecchi, małżonka Montecchiego, pani Capulet, małżonka Capuleta, Julia, córka Capuletów, Marta, mamka Julii, obywatele weroneńscy, różne osoby płci obojej, liczące się do przyjaciół obu domów, maski, straż wojskowa i inne osoby. Rzecz odbywa się przez większą część sztuki w Weronie, przez część piątego aktu w Mantui. Prolog. Dwa rody, jasne jednako i sławne, tam, gdzie się rzecz ta rozgrywa w Weronie, do nowej zbrodni pchają złości dawne, plamiąc szlachetną krwią szlachetne dłonie. Złe z tych dwóch wrogów wzięło bowiem życie pod najstraszliwszą z gwiazd kochanków dwoje. Po pełnym przygód nieszczęśliwych bycie śmierć ich stłumiła rodzicielskie boje. Tej ich miłości przebieg zbyt bolesny i jak się ojców nienawiść nie zmienia, aż ją zakończy dzieci zgon przedwczesny. Dwugodzinnego treścią przedstawienia, które otoczcie cierpliwymi względy, jest w nim co złego, my usuniem błędy. Akt pierwszy. Scena pierwsza. Plac publiczny. Wchodzą Samson i Grzegorz, uzbrojeni w tarcze i miecze. Samson. Dali pan Grzegorzu, nie będziem darli pierza. Grzegorz. Ma się rozumieć, bo byśmy byli zdziercami. Samson. Ale będziemy darli koty, jak z nami zadrą. Grzegorz. Kto zechce zadrzeć z nami, będzie musiał zadrżeć. Samson. Mam zwyczaj drapać zaraz, jak mię kto rozrucha. Grzegorz. Tak, ale nie zaraz zwykłeś się dać rozruchać. Samson. Te psy z domu Montekich rozruchać mnie mogą bardzo łatwo. Grzegorz. Rozruchać się tyle znaczy, co ruszyć się z miejsca. Być walecznym jest to stać nieporuszenie. Pojmuję więc, że skutkiem rozruchania się twego będzie drapnięcie. Samson. Te psy z domu Montekich rozruchać mnie mogą tylko do stania na miejscu. Będę jak mur dla każdego mężczyzny i dla każdej kobiety z tego domu. Grzegorz. To właśnie pokazuje twoją słabą stronę. Mur dla nikogo nie straszny i tylko słabi go się trzymają. Samson. Prawda, dlatego to kobiety jako najsłabsze tulą się zawsze do muru. Ja też odtrącę od muru ludzi Montekich, a kobiety Montekich przyprę do muru. Grzegorz. Spór jest tylko między naszymi panami i między nami, ich ludźmi. Samson. Mniejsza mi o to, będę nieubłaganym. Pobiwszy ludzi, wywrę wściekłość na kobiety. Rzeź między nimi sprawię. Grzegorz. Rzeź kobiet chcesz przedsiębrać? Samson. Nie inaczej. Wtłoczę miecz w każdą po kolei. Wiadomo, że się do lwów liczę. Grzegorz. Tem lepiej, że się liczysz do zwierząt, bo gdybyś się liczył do ryb, to byłbyś pewnie sztokwiszem. Weź no się za instrument, bo oto nadchodzi dwóch domowników Montekiego. Wchodzą Abraham i Baltazar. Samson. Mój giwer już dobyty, zaczep ich, ja stanę z tyłu. Grzegorz. Gwoli drapaniu? Samson. Nie bój się. Grzegorz. Ja bym się miał bać z twojej przyczyny? Samson. Miejmy prawo za sobą, niech oni zaczną. Grzegorz. Marsa im nastawię, przechodząc. Niech go sobie jak chcą tłumaczą. Samson. Nie jak chcą, ale jak śmią. Ja im gębę wykrzywię. Hańba im, jeśli to ścierpią. Abraham. Skrzywiłeś się na nas, mości panie? Samson. Nie inaczej, skrzywiłem się. Abraham. Czy na nas się skrzywiłeś, mości panie? Samson do Grzegorza. Będziemyż mieli prawo za sobą, jak powiem, tak jest? Grzegorz. Nie.
Samson do Abrahama. Nie, mości panie, nie skrzywiłem się na was, tylko skrzywiłem się tak sobie. Grzegorz do Abrahama. Zaczepki waś szukasz? Abraham. Zaczepki? Nie. Samson. Jeżeli jej szukasz, to jestem na waścinę usługi. Mój pan tak dobry jak i wasz. Abraham. Nie lepszy. Samson. Niech i tak będzie. Benwolio ukazuje się w głębi. Grzegorz. Na stronie do Samsona. Powiedz. Lepszy. Oto nadchodzi jeden z krewnych mego pana. Samson. Nie inaczej. Powiedz lepszy. Abraham. Kłamiesz. Samson. Dobądźcie mieczów, jeśli macie serca. Grzegorzu, pamiętaj o swoim pchnięciu. Biją się. Benwolio. Odstąpcie, głupcy, schowajcie miecze do pochew. Sami nie wiecie, co robicie. Rozdziela ich swoim mieczem. Wchodzi Tybald. Tybald. Cóż to, krzyżujesz oręż z parobkami? Do mnie, Benwolio, pilnuj swego życia. Benwolio, przywracam tylko pokój. Włóż miecz nazad albo wraz ze mną rozdziel nim tych ludzi. Tybald, z gołym orężem pokój? Nienawidzę tego wyrazu, tak jak nienawidzę szatana, wszystkich montekich i ciebie. Broń się, nikczemny tchórzu. Walczą. Nadchodzi kilku przyjaciół obu partii i mieszają się do zwady. Wkrótce potem wchodzą mieszczanie z pałkami. Pierwszy obywatel. Hola, berdyszów, pałek, dalej po nich. Precz z montekimi, precz z kapuletami. Wchodzą Kapulet i pani Kapulet. Kapulet, co to za hałas? Podajcie mi długi mój miecz, hej! Pani Kapulet, raczej kulę, co ci z miecza? Kapulet, miecz mówię, stary Monteki nadchodzi i szydnie swoją klingą mi urąga. Wchodzą Monteki i pani Monteki. Monteki, ha, nędzny Kapulecie! Do żony, puść mię pani! Pani Monteki, nie puszczę cię na krok, gdy wróg przed tobą. Wchodzi książę z orszakiem. Książę, zapamiętali niesforni poddani, bezcześciciele bratniej stali. Cóż to, czy nie słyszycie? Ludzie czy zwierzęta, co wściekłych swoich gniewów żar gasicie, w własnych żył swoich źródle purpurowym, pod karą tortur wypuśćcie natychmiast zawziętych dłoni tę broń buntowniczą i posłuchajcie tego, co niniejszym wasz rozjątrzony książę postanawia. Domowe starcia z marnych słów zrodzone przez was Monteki oraz Kapulecie trzykroć już spokój miasta zakłóciły, tak, że poważnie wiekiem i zasługą obywatele werońscy musieli porzucić swoje wygodne przybory i w stare dłonie stare ująć miecze, by zardzewiałym ostrzem zardzewiałe niechęci wasze przecinać. Jeżeli wzniecicie jeszcze kiedyś waśń podobną, zamęt pokoju opłacicie życiem, a teraz wszyscy ustąpcie niezwłocznie. Ty, Kapulecie, pójdziesz ze mną razem, ty zaś, Monteki, przyjdziesz po południu na ratusz, gdzie ci dokładnie w tym względzie dalsza ma wola oznajmiona będzie. Jeszcze raz wzywam wszystkich tu obecnych pod karą śmierci, aby się rozeszli. Książę z orszakiem wychodzi, podobnież Kapulet, pani Kapulet, Tybald, obywatele i słudzy. Monteki, kto wszczął tę nową zwadę? Mów, synowcze, byłżeś tu wtedy, gdy się to zaczęło? Benwolio, nieprzyjaciela naszego pachołcy i wasi już się bili, kiedym nadszedł. Dobyłem broni, aby ich rozdzielić. Wtem wpadł szalony Tybald z gołym mieczem i harde zionąc mi w uszy wyzwanie, ją się wywijać nim i siec powietrze, które świszczało tylko szydząc z marnych jego zamachów. Gdyśmy tak ze sobą cięcia i pchnięcia zamieniali, zbiegł się większy tłum ludzi, z obu stron walczono, aż książę nadszedł i rozdzielił wszystkich. Pani Monteki, lecz gdzież Romeo? Widziałżeś go dzisiaj? Jakże się cieszę, że nie był w tem starciu. Benwolio, godziną pierwej, nim wspaniałe słońce w złotych się oknach wschodu ukazało, troski wygnały mię z dala od domu, w sykomorowy ów gaj, co się ciągnie ku południowi od naszego miasta. Tam już tak rano syn wasz się przechadzał, ledwiem go ujrzał, pobiegłem ku niemu, lecz on spostrzegłszy mnie, skręcił natychmiast i w najciemniejszej ukrył się gęstwinie. Pociąg ten jego do odosobnienia mierząc mym własnym, serce nasze bowiem jest najczynniejsze, kiedyśmy samotni, nie przeszkadzałem mu w jego dumaniach i w inną stronę się udałem, chętnie stroniąc od tego, co rad mnie unikał. Monteki. Nieraz o świcie już go tam widziano, łzami poranną mnożącego rosę.
a chmury swego oblicza chmurami, a liści ledwo na najdalszym wschodzie wesołe słońce z przedłoża aurory zaczęło ściągać cienistą kotarę, on uciekając od widoku światła, co tchu zamykał się w swoim pokoju, zasłaniał okna przed jasnym dnia blaskiem i sztuczną sobie ciemnicę utwarzał. W czarne bezdroże dusza jego zajdzie, jeśli się na to lekarstwo nie znajdzie. Benvolio. Szanowny stryju, znasz, że powód tego? Monteki. Nie znam i z niego wydobyć nie mogę. Benvolio. Wybadywałżeś go jakim sposobem? Monteki. Wybadywałem i sami przez drugich, lecz on jedyny powiernik swych smutków. Takim jest wierny, tak zamknięty w sobie, od otwartości wszelkiej tak daleki, jak pączek kwiatu, co go robak gryzie, nim światu wonny swój kielich roztoczył i pełność swoją rozwinął przed słońcem. Gdybyśmy mogli dojść tych trosk zarodka, nie zabrakłoby nam zaradczego środka. Romeo ukazuje się w głębi. Benvolio. Oto nadchodzi, odstąpcie na stronę. Wyrwę mu z piersi cierpienia tajone. Monteki, obyś w tej sprawie, co nam serce rani, mógł być szczęśliwszym od nas. Pójdźmy, pani. Wychodzą Monteki i pani Monteki. Benvolio, dzień dobry, bracie. Romeo, jeszczeż nie południe? Benvolio, 9 biła dopiero. Romeo, jak nudnie wloką się chwile, moiż to rodzice tak śpiesznie w tamtą zboczyli ulicę? Benvolio, tak jest, lecz cóż tak chwile twoje dłuży? Romeo, nieposiadanie tego, co je skraca. Benvolio, miłość więc? Romeo, brak jej. Benvolio, jak to, brak miłości? Romeo, brak jej tam, skąd bym pragnął wzajemności. Benvolio, niestety, czemuż zdając się niebianką, miłość jest w gruncie tak srogą tyranką? Romeo, niestety, czemuż z zasłoną na skroni, miłość na oślep zawsze cel swój goni? Gdzież dziś jeść będziem, ach, był tu podobno jakiś spór. Nie mów mi o nim, wiem wszystko. W grze tu nienawiść wielka, lecz i miłość. O, wy sprzeczności niepojęte dziwa, szorstka miłości, nienawiści tkliwa. Coś narodzone z niczego, pieszczoto odpychająca, poważna pustoto, szpetny chaosie wdzięków, ciężki puchu, jasna mgło, zimny żarze, martwy ruchu. Śnie bez snu, taką to w sobie zawiłość, taką niełączność łączy moja miłość. Czy się nie śmiejesz? Benvolio, nie, płakałbym raczej. Romeo, nad czym, poczciwa duszo? Benvolio, nad uciskiem poczciwej duszy twojej. Romeo, a więc strzała miłości nawet przez odbitkę działa. Dość mi już ciężył mój smutek, ty jego brzemię powiększasz przewyżką twojego. Współczucie twoje nad moim cierpieniem nie ulgą, ale nowym jest kamieniem dla mego serca. Miłość, przyjacielu, to dym, co z parą westchnień się unosi, to żar, co w oku szczęśliwego płonie, morze łez, w którym nieszczęśliwy tonie. Czemże jest więcej? Istnym amalgamem, żółcią trawiącą i zbawczym balsamem. Bądź zdrów, chcę odejść. Benvolio. Zaczekaj, krzywdę byś mi sprawił, gdybyś mą przyjaźń z kwitkiem tak zostawił. Romeo. Ach, ja nie jestem tu, nie jestem sobą. To nie Romeo, co rozmawia z tobą. Benvolio. Kogóż to kochasz? Mów. Romeo. Przestań mię dręczyć. Mamże wraz jęczeć i mówić. Benvolio. Nie jęczeć, tylko mi klucz dać do tego problemu. Kogoż to kochasz? Powiedz. Romeo. Każ choremu pisać testament, będziesz to wezwanie dobre dla tego, co jest w tak złym stanie? A więc kobietę kocham. Benvolio, celnie mierzył, gdym to pomyślał, nimeś mi powierzył. Romeo, biegle celujesz i ta, którą kocham, jest piękną. Benvolio, w piękny cel trafić najłatwiej. Romeo, a właśnieś chybił, niczem tu kołczany Kupida, ona ma naturę Diany, pod twardą zbroją wstydliwości swojej grotów miłości wcale się nie boi. Szydzi z nawału zaklęć oblężniczych, odpiera szturmy spojrzeń napastniczych, nawet jej złota wszechwładztwo nie zjedna, bogata w wdzięki, wtem jedynie biedna, że kiedy umrze, do grobu z nią stąpi całe bogactwo, którego tak skąpi. Benvolio,
Wieczniesz chce sama zostać swym bogactwem? Romeo, tak jest i skąpstwo to jest marnotrawstwem, bo piękność, którą własna srogość strawia, całą potomność piękności pozbawia. Zbyt ona piękna, zbyt mądra zarazem, zbyt mądrze piękna, stąd istnym jest głazem. Przysięgła nigdy nie kochać i dzięki temu skazanym wiecznie cierpieć męki. Benvolio, jest na to rada, przestań myśleć o niej. Romeo, doradź, że także jakim bym sposobem mógł przestać myśleć. Benvolio, dając oczom wolność rozpatrywania się w innych pięknościach. Romeo, to byłby tylko sposób przywołania jej cudnych wdzięków, tym żywiej na pamięć. Maska kryjąca lica pięknej damy, choć czarna nęci nas, bo przeczuwamy pod nią zbiór ponęt. Ten, co wzrok postradał, zapomnisz kiedy jaki skarb posiadał? Pokaż mi, jaki ideał dziewczęcy, będziesz on dla mnie w istocie czym więcej, jak przypomnieniem, że jest piękność inna, przed którą ta by uklęknąć powinna. Bądź zdrów, niewczesną podajesz mi radę. Benvolio, najpraktyczniejszą, życie w zastaw kładę. Wychodzą. Scena druga. Ulica. Wchodzą. Capulet i Paris, za nimi służący. Capulet. Podobną jak mnie karą zagrożono i Montekiemu, ależ w wieku naszym spokojnie siedzieć rzecz nietrudna. Paris. Oba szanownych szczepów jesteście odrośle. Tem ci żałośniej, że od tyla czasu żyjecie w takim rozdwojeniu z sobą. Co mówisz, panie, na moje zabiegi? Capulet. To samo, co już dawniej powiedziałem. Mojemu dziecku świat jest jeszcze obcy. Ledwie 14 lat wysnuła przędzę. Parę jej wiosen jeszcze przeżyć trzeba, nim małżeńskiego zakosztuje chleba. Paris. Z młodszych bywały nieraz szczęsne matki. Capulet. Lecz prędko więdną przedwczesne mężatki. Ziemia schłonęła wszystkie me nadzieje. Oprócz tej jednej, ona jest, Parysie, przyszłą jedyną moich ziem dziedziczką. Staraj się jednak, skarb sobie jej serce, chęć ma z jej chęcią nie będzie w rozterce. Jeśli cię przyjmie, głos ojca w tym względzie jej pozwolenia echem tylko będzie. Daję dziś wieczór, na który niemało gości sprosiłem. Gdyby ci się dało być jednym więcej w nader miły sposób, zwiększyłbyś przez to zbiór miłych mi osób. W biednym mym domu jednocześnie z nocą takie dziś gwiazdy ziemskie zamigocą, że od ich blasku blask niebieskich zblednie. Uciechy młodym ludziom odpowiednie, podobne do tych, jakie kwiecień sprawia, gdy w starym progu zimy się pojawia. Takie uciechy w całej swojej mocy wśród chorych dziewic staną się tej nocy udziałem twoim w domu Capuletów. Przyjdź, przejrz i wybierz sobie z tych bukietów kwiat najpiękniejszy i mój tam kwiat luby wejdzie do liczby, choć nie do rachuby. Idźmy do sługi. A wasze obejdź w krąg Weronę, wynajdź osoby tu wyszczególnione. Oddaję mu papier. I powiedz każdej, że mój dom otworem na ich usługi stanie dziś wieczorem. Wychodzą. Capulet i Paris. Służący. Mam wynaleźć osoby tu wyszczególnione. To się znaczy według tego, co tu napisano. A cóż tu napisano? Oto, że szewc ma pilnować łokcia, a krawiec kopyta, rybak pędzla, a malarz więcierza. Jakże wynajdę osoby tu wyszczególnione, kiedy nie mogę wynaleźć środka na wyczytanie tego, co osoba pisząca tu wyszczególniła. Kazano mi jednak. Muszę się udać do uczonych. Oto jacyś ich moście. Może mi poradzą. Wchodzi Romeo i Benvolio. Benvolio. Tak, bracie, płomień spędza się płomieniem. Ból dawny nowym leczy się cierpieniem. Kręć się na odwrót, gdy masz zawrót głowy. Klin wyrugujesz, klin wbijając nowy. Zaczerpnij nowej zarazy do łona, a jad dawniejszej niewątpliwie skona. Romeo. Liść pokrzywiany, wyborny jest na to. Benvolio. Na cóż to proszę? Romeo. Na oparzeliznę. Spróbuj no tylko. Benvolio. Powiedz mi, Romeo, czyś ty oszalał? Romeo. Nie, nie oszalałem, lecz wpadłem w gorszy stan niż szalonego. W loch się dostałem, jestem pastwą głodu, chłost i mąk. Dobry wieczór, przyjacielu. Służący. Nawzajem, panie, czy umiesz pan czytać? Romeo. Niestety.
Umiem w moim przeznaczeniu czytać niedolę. Służący. Tego się bez książki można nauczyć, ale ja się pytam, czy pan pisane rzeczy umie czytać. Romeo. Małej mi rzeczy do tego potrzeba. To jest znać tylko język i litery. Służący. Słusznie pan mówisz, bądźże zdrów i wesół. Chcę odejść. Romeo. Czekaj no wasze, umiem czytać. Czyta. Signor Martino, jego małżonka i córki. Hrabia Anselm ze swymi pięknymi siostrami. Signora wdowa po Witruwiuszu. Signor Placencio i jego miłe siostrzenice. Mercutiusz i jego brat Walenty. Mój brat Kapulet z małżonką i córkami. Moja śliczna siostrzenica Rosalina. Livia. Signor Valencio i nasz kuzyn Tybalt. Lucjusz i nadobna Helena. Wspaniałe grono, oddaje kartę. Gdzież oni przyjść mają? Służący. Owdzie. Romeo. Gdzie? Służący. Do naszego pałacu na wieczerzę. Romeo. Do czyjego pałacu? Służący. Mojego pana. Romeo. W istocie powinienem się był przede wszystkim spytać, kto nim jest. Służący. Oznajmię to panu bez pytania. Moim panem jest możny, bogaty Kapulet. Jeżeli panowie nie jesteście z domu Montekich, to was zapraszam do niego na kubek wina. Bądźcie weseli. Wychodzi. Benvolio. Na tym wieczorze Kapuleta będzie bożyszcze twoje, piękna Rosalina. Obok najpierwszych piękności werońskich. Pójdź tam i okiem bezstronnym porównaj jej twarz z obliczem tych, które ci wskażę. Wnet nowe bóstwo ślad dawnego zmarzę. Romeo, gdyby rzetelny mój wzrok tak fałszywe miał dać świadectwo, łzy stańcie się żarem. Wy zalewane wciąż, a jeszcze żywe, przezrocza, spłońcie pod kłamstwa nadmiarem. Zatrzeć jej wdzięki. Nigdy wszechwidzące równej piękności nie widziało słońce. Benvolio, wielbisz ją, bo się jedną na obojich ważył dotychczas szalach oczu swoich, lecz umieść na tej wadze kryształowej obok niej inną, którą ci gotowy będę dziś wskazać, a ręczę, że owa nieporównana w kąt się przed tą schowa. Romeo, pójdę tam, ale z obojętnym okiem, jednej wyłącznie poić się widokiem. Wychodzą. Scena trzecia. Pokój w domu Kapuletów. Wchodzi pani Kapulet i Marta. Pani Kapulet. Gdzie moja córka? Idź ją tu przywołać. Marta. Na moją cnotę, jużem ją wołała. Julciu, pieszczotko moja, moje złotko. Boże, zmiłuj się, gdzież ona jest? Julciu. Wchodzi Julia. Julia. Czy mnie kto wołał? Marta. Mama. Julia. Jestem pani, co mi rozkażesz? Pani Kapulet. Słuchaj, odejdź, Marto. Mam z nią sam na sam coś do pomówienia. Marto, pozostań. Przychodzi mi na myśl, że twa obecność może być potrzebną. Julka ma piękny już wiek, wszakże prawda? Marta. Ba, mogę wiek jej policzyć na palcach. Pani Kapulet. 14 ma już lat, jak mi się zdaje. Marta. 14 moich zębów w zakład stawię, chociaż właściwie mam ich tylko 4, że jeszcze nie ma. Rychłoż będzie święto Piotra i Pawła? Pani Kapulet. Za parę tygodni mniej więcej. Marta. Mniej czy więcej, czy okrągło? Ale dopiero w wieczór na świętego Piotra i Pawła skończy lat 14. Ona z Zuzanką, Boże zbaw nas grzesznych, były rówieśne. Zuzanka uboga, byłże to anioł. Ale jak mówiłam, Julcia dopiero na świętego Piotra i Pawła skończy z pełna lat 14. Tak, tak, pamiętam dobrze. Mija teraz rok 11 od trzęsienia ziemi. Właśnie od piersi była odsadzoną. Z pomiędzy wszystkich dni Bożego roku tego jednego nigdy nie zapomnę. Piołunem sobie wtedy pierś potarłam, siedząc na słońcu tuż pod gołębnikiem. Państwo byliście tego dnia w Mantui. A co, mam pamięć. Ale jak mówiłam... Skoro pieszczotka moja na brodawce poczuła gorycz, trzeba było widzieć, jak się skrzywiła, szarpnęła od piersi. Gołębnik za mną, skrzyp, a ja co żywo na równe nogi, hyc! Nie myśląc czekać, aż mi kto każe. Upłynęło odtąd lat 11. Umiała już wtedy o własnej sile stać, co mówię, biegać, dyrdać. Dniem pierwej zbiła sobie czoło.
Mój mąż, świeć Panie jego duszy, podniósł z ziemi niebogę, był to wielki figlarz. Plackiem rzekł, padasz teraz, a jak przyjdzie większy rozumek, to na wznak upadniesz, nieprawdaż, Julciu? A ten mały łotrzyk, jak mi Bóg miły, przestał zaraz krzyczeć i odpowiedział, tak. Chociażbym żyła 1000 lat, nigdy tego nie zapomnę. Nieprawdaż, Julciu, rzekł, że padniesz w znak? A mały urwis odpowiedział, tak. Pani Capulet, dość tego, Marto, skończ już tę historię, proszę cię. Marta, dobrze, miłościwa pani, ale nie mogę wstrzymać się od śmiechu, kiedy przypomnę sobie, jak to ona przestała krzyczeć i odpowiedziała tak. Miała jednak guz jak kurze jaje, siniec porządny i płakała gorzko. Ale gdy mąż mój rzekł, plackiem dziś padasz, a jak dorośniesz, to na wznak upadniesz, nieprawdaż, Julciu? Tak, i niebożątko zaraz ucichło i odrzekło tak. Julia, ucichnij też i ty, proszę cię, nianiu. Marta, jużem ucichła przecie. Pan Bóg z tobą. Ty jesteś perłą ze wszystkich niemowląt, jakie karmiłam. Gdybym jeszcze mogła patrzeć na twoje zamęście. Pani Capulet. Zamęście? To jest punkt właśnie, o którym chcę mówić. Powiedz mi, Julio, co myślisz i jakie są chęci twoje we względzie małżeństwa? Julia. O tym zaszczycie jeszcze nie myślałam. Marta. O tym zaszczycie. Gdybym nie ja była twą karmicielką, rzekłabym, żeś mądrość wyssała z mlekiem. Pani Capulet. Myśl, że o tem teraz młodsze od ciebie dziewczęta z szlachetnych domów w Weronie wcześnie stan zmieniają. Ja sama byłam już matką w tym wieku, w którym tyś jeszcze panną. Krótko mówiąc, waleczny Paryż stara się o ciebie. Marta. To mi kawaler, pan Niuniu, to brylant. Taki kawaler, chłopiec gdyby z wosku. Pani Capulet. Nie ma w Weronie równego mu kwiatu. Marta. Co to prawda. Kwiat to kwiat prawdziwy. Pani Capulet. Cóż, Julio, będziesz, że mogła go kochać? Dziś wieczór ujrzysz go wśród naszych gości. Wczytaj się w księgę jego lic, na których pióro piękności wypisało miłość. Przypatrz się jego rysom, jak uroczo zgodnie się schodzą z sobą i jednoczą. A co w tej księdze wyda ci się mrocznem, to w jego oczach stanie ci się widocznem. Do upięknienia tej zaprawdę rzadkiej edycji męża brak tylko okładki. Roślina w ziemi, ryba w wodzie żyje, miło gdy piękną treść piękny wierzch kryje. I tem wspanialsza, tem więcej jest warta, złota myśl w złotej oprawie zawarta. Tak więc z nim wszystką jego właść posiędziesz i w niczem sama ujmy mieć nie będziesz. Marta. Ujmy? Ba, owszem, przyrost, boć to przecie zawsze z mężczyzną przybywa kobiecie. Pani Capulet, chcesz, że go? Powiedz krótko, węzłowato. Julia, zobaczę, jeśli patrzenia dość na to. Nie głębiej jednak myślę w tę rzecz wglądać, jak tobie, pani, podoba się żądać. Wchodzi służący. Służący, pani, goście już przybyli, wieczerza zastawiona, czekają na panią, pytają o pannę Julię. Przeklinają w kuchni panią Martę, słowem niecierpliwość powszechna. Niech panie raczą pośpieszyć. Wychodzi. Pani Capulet. Pójdź, Julio, w chrabi serce tam dygoce. Marta. Idź i po błogich dniach błogie znajdź noce. Wychodzą. Scena czwarta. Ulica. Wchodzą Romeo, Mercutio i Benvolio w towarzystwie 5 czy 6 masek. Ludzie z pochodniami i inne osoby. Romeo. Mamyż przy wejściu z przemową wystąpić, czy też po prostu wejść? Benvolio. Wyszły już z mody te ceremonie, nie będziemy z sobą wiedli kupida z bindą w koło skroni. Łuk malowany z gontu niosącego i straszącego dziewczęta jak ptaki, ani też owych prawili oracji, mdło za suflerem cedzonych na wstępie. Niech sobie o nas pomyślą, co zechcą. Wejdziem, pokręcim się i znikniem potem. Romeo. Kręćcie się, kiedy chcecie, jam do tego dziś niesposobny. Mercutio. Kochany Romeo, musisz potańczyć także. Romeo. Nie, doprawdy, wy macie lekkie trzewiki, to tańczcie. Mnie ołów serce tłoczy, ledwie mogę ruszyć się z miejsca. Mercutio. Zakochany jesteś, pożycz strzelistych od kupida skrzydeł i wznieś się niemi nad poziomą sferę. Romeo. Nie mnie, tkniętemu srodze jego strzałą, strzeliście wzbijać się na jego skrzydłach.
Nie mnie się wznosić nad poziom, co nosząc brzemię miłości na poziom upadam. Merkucjo. A gdybyś upadł z nią, ją byś obrzemił, tak delikatną rzecz przygniótłbyś srodze. Romeo. Nazywasz miłość rzeczą delikatną? Zbyt owszem twarda, szorstka i koląca. Merkucjo. Twarda li dla cię, bądź dla niej twardy. Kol ją, gdy kole, a zwalisz ją łatwo. Hola, podajcie mi na twarz pokrowiec, maskę na maskę. Wkłada maskę. Niechaj sobie teraz ciekawe oko nicuje mą szpetność. Ta larwa za mnie będzie się rumienić. Benvolio. Idźmy, panowie, zadzwońmy, a potem ostro już tylko polećmy się nogą. Romeo. Niech trzpioty łechcą nieczułą posadzkę. Pochodni dla mnie, bom ja dziś skazany, jak ów pachołek, co świeci swej pani, stać nieruchomie i martwym być widzem. Merkucjo. Stój jak chcesz, byleś tylko nie stał o to, co cię tak martwi, a w czym, z całym winnym uszanowaniem dla twojej miłości, jak w błocie widzę po uszy zagrzązłeś. Nurze, nie palmy świec w dzień. Romeo. Palmyż teraz, bo noc jest. Merkucjo. Mniemam, panie, że czas tracąc, zarówno psuję świece bez potrzeby, jak w dzień je paląc. Przyjmij tę uwagę, bo w niej 5 razy więcej jest logiki niż w naszych 5 zmysłach. Romeo. Uważamy za rzecz stosowną pójść tam na ten festyn, chociaż logiki w tem nie ma. Merkucjo. Dlaczego? Romeo. Miałem tej nocy marzenie. Merkucjo. Ja także. Romeo. Cóż ci się śniło? Merkucjo. To, że marzyciele najczęściej zwykli kłamać. Romeo. Przez sen w łóżku, gdy w gruncie marzą o rzeczach prawdziwych. Merkucjo. Znać się królowa Mab widziała z tobą. Ta, co to babi wieszczką i w postaci kobietki, mało co większej niż Agat, na wskazującym palcu Aldermana, ciągniona cugiem drobniuchnych atomów, tuż, tuż śpiącemu przeciąga pod nosem, szprychy jej wozu z długich nóg pajęczych, osłona z lśniących skrzydełek szarańczy, sprzężaj splecionych nitek pajęczyny, lejce z wilgotnych księżyca promyków, bicz z cienkiej żyłki na świerszcza szkielecie, a jej forszpanem mała szara muszka, przez pół tak wielka jak ów krągły owad, co siedzi w palcu leniwej dziewczyny, wozem zaś próżny laskowy orzeszek, dzieło wiewiórki lub majstra robaka, tych z dawien dawna akredytowanych z Telmachów wieszczek. W takich to przyborach, co noc harcuje po głowach kochanków, którzy natenczas marzą o miłości, albo po giętkich kolanach dworaków, którzy natenczas o ukłonach marzą, albo po chudych palcach adwokatów, którym się wtedy roją honoraria, albo po ustach romansowych damul, którym się wtedy marzą pocałunki. Częsta Atoli Mab na te ostatnie zsyła przedwczesne zmarszczki, gdy ich oddech za bardzo zajdzie cukrem przesycony. Czasem też wjeżdża na nos dworakowi. Wtedy śnią mu się nowe łaski pańskie. Czasem i księdza plebana odwiedzi, gdy ten spokojnie drzemie i ogonem 10-innego wieprza w nos gołechce. Wtedy mu nowe śnią się beneficja. Czasem wkłusuje na kark żołnierzowi. Ten wtedy marzy o cięciach i pchnięciach, o szturmach, breszach, o hiszpańskich klingach, o czynach wielkich na paręset sążni. Wtem mu zatrąbi w ucho. Nasz bohater truchleje, zrywa się, klnąc zmawia pacierz i znów zasypia. Taką jest Mab. Ona to w nocy zlepia grzywy koniom i włos ich gładki w szpetne kudły zbija, które rozczesać niebezpiecznie. Ona jest ową zmorą, co na wznak leżące dziewczęta dusi i wcześnie je uczy dźwigać ciężary, by się z czasem mogły zawołanymi stać gospodyniami. Ona to, ona. Romeo. Skończ już, skończ, Merkucjo. Prawisz o niczem. Merkucjo. Prawię o marzeniach, które w istocie niczem innym nie są, jak wylęgłymi w chorobliwym mózgu dziećmi fantazji. Ta zaś jest w pierwiastku tak subtelnego właśnie jak powietrze, bardziej niestałą niż wiatr, który już to mroźną całuje północ, już to z wstrętem rzuca ją, dążąc w objęcia południa. Benvolio. Coś ten wiatr zawiał, zdaje się, i na nas. Wieczerza stoi, spóźnimy się na nią. Romeo. Boję się, czyli nie przyjdziem za wcześnie, bo moja dusza przeczuwa, że jakieś nieszczęście, jeszcze w pośród gwiazd wiszące, złowrogi bieg swój rozpocznie od daty uciech tej nocy
i kres zamkniętego w mej piersi zbyt już nieznośnego życia przyspieszy jakimś strasznym śmierci ciosem, lecz niech ten, który ma ster mój w swym ręku, kieruje moim żaglem. Dalej, idźmy. Wychodzą. Scena piąta. Sala w domu Capuletów. Wchodzą muzykanci i słudzy. Pierwszy sługa. Gdzie podpan? Czemu nie pomaga sprzątać? Gęsi mu paść nie służyć. Drugi sługa. Tak to, kiedy ważne obowiązki lokaja powierzają ludziom złej maniery. Na diabła się to zdało. Pierwszy sługa. Powynoście stołki, usuńcie na bok bufet, pozbierajcie srebra. Schowaj no tam dla mnie, braciszku, kawałek marcepana i szepnij na ucho odźwiernemu, żeby wpuścił Zuzannę Greenstone i Nelly. Jak mię kochasz, Antoni, podpan. Wchodzą dwaj inni słudzy. Trzeci sługa. Czegoż tam, co za gwałt? Pierwszy sługa. Wołają was, pytają o was, czekają na was, niecierpliwią się na was w wielkiej sali. Czwarty sługa. Nie możemy być tu i tam razem. Dalej, chłopcy, pohulamyż dzisiaj. Kto umie czekać, wszystkiego się doczeka. Oddalają się. Capulet i inni wchodzą z gośćmi i maskami. Capulet. Witaj, cna młodzi. Wolne od nagniotków damy rachują na waszą ruchawość. Śliczne panienki, któraż z was odmówi stanąć do tańca? O takiej wręcz powiem, że ma nagniotki. A co? Tom was zażył. Dalej, panowie, i ja kiedyś także maskę nosiłem i umiałem szeptać w ucho pięknością jedwabne powieści, co szły do serca. Przeszło to już, przeszło. Nurze, panowie, grajki zaczynajcie. Miejsca, rozstąpmy się. Dalej, dziewczęta. Muzyka gra, młodzież tańczy. Hej, więcej światła, wynieście te stoły i zgaście ogień, bo zbyt już gorąco. Siadajże, siadaj, bracie Capulecie. Dla nas dwóch czasy pląsów już minęły. Jakże to dawno byliśmy obadwaj po raz ostatni w maskach. Drugi Capulet. Będzie temu lat ze 30. Capulet. Co? Co? Nie tak dawno. Było to, pomnę, na godach Lucencja. Na te zielone świątki da Bóg dożyć. Będzie 25 lat. Drugi Capulet. Dawniej, dawniej. Wszak już syn jego jest 30-letni. Capulet. Co mi waś prawisz? Przed 2 laty syn jego nie był jeszcze pełnoletnim. Romeo do jednego ze sług. Co to za dama, co w tej chwili tańczy z tym kawalerem? Sługa. Nie wiem, jaśnie panie. Romeo. Ona zawstydza świec jarzących blaski. Piękność jej wisi u nocnej opaski, jak drogi klejnot u uszu Etiopa. Nie tknęła ziemi wytworniejsza stopa. Jak śnieżny gołąb wśród kawek, tak ona świeci wśród swoich towarzyszek grona. Zaraz po tańcu przybliżę się do niej i dłoń mą uczczę dotknięciem jej dłoni. Kochałżem dotąd, o, zaprzecz mój wzroku, boś jeszcze nie znał równego uroku. Tybalt. Sądząc po głosie z Monteki kto któryś, dajno mi rapir, chłopcze, jak się waży ten łotr tu wchodzić i kłamaną larwą szyderczo naszej urągać zabawie. Na krew szlachetną, co mi wzdyma serce, nie będzie grzechu, jeśli go uśmiercę. Capulet. Tybalcie, co ci to? Czego się zrzymasz? Tybalt. Ujmy tej stryju pewno nie wytrzymasz. Jeden z Montekich twych śmiertelnych wrogów śmie tu znieważać gościnność twych progów. Capulet. Czy to Romeo? Tybalt. Tak, ten to nikczemnik. Capulet. Daj mu waś pokój, nie wychodzi przecie z granic wytkniętych dobrem wychowaniem. I prawdę mówiąc, cała go Werona ma za młodzieńca pełnego przymiotów. Nie chciałbym za nic w świecie w moim domu czynić mu krzywdy. Uspokój się zatem, miły synowcze, nie zważaj na niego, taka ma wola. Jeśli ją szanujesz, okaż uprzejmość i spędź precz z oblicza ten marz niezgodny z weselem tej doby. Tybalt, taki gość w domu nabawia choroby, nie ścierpię go tu. Capulet, chcę go mieć cierpianym. Cóż to zuchwalcze? Mówię, że chcę. Cóż to, czy ja tu jestem, czy waś jesteś panem? Waś go tu nie chcesz ścierpieć? Boże, odpuść. Waś mi chcesz gości porozpędzać. Kołki na łbie mi strugać. Przewodzić w mym domu. Tybalt, stryju, to zakał. Capulet, cicho, burdą jesteś. Z tą porywczością doigrasz się, waszmość. Zawsze mi musisz się sprzeciwiać. Brawo, kochana młodzi, urwi połeć z waści.
Siedź cicho albo... Hola, więcej światła. Ja cię uciszę. Patrz go, żwawo, chłopcy. Tybalt. Gniew dobrowolny z flegmą przymuszoną na krzyż się schodząc, wstrząsają mi łono. Muszę ustąpić, wkrótce się atoli, w gorzką żółć zmieni ta słodycz wbrew woli. Oddala się. Romeo. Do Julii. Jeśli dłoń moja, co tę świętość trzyma, bluźni dotknięciem, zuchwalstwo takowe odpokutować usta me gotowe, pocałowaniem pobożnym pielgrzyma. Julia do Romea. Mości pielgrzymie, bluźnisz swojej dłoni, która nie grzeszy zdrożnym dotykaniem. Jest li ujęcie rąk pocałowaniem, nikt go ze świętych pielgrzymom nie broni. Romeo jak pierwej. Nie mają święci ust tak jak pielgrzymi? Julia jak pierwej. Mają ku modłom lub kornej podzięce. Romeo, niechże ich usta czynią to, co ręce. Moje się modlą, przyjm modły ich przyjmij. Julia, niewzruszonymi pozostają święci, choć gwoli modłom niewzbronne ich chęci. Romeo, ziść więc cel moich stojąc niewzruszenie i z ust swych moim daj wziąć rozgrzeszenie. Całuję ją. Julia, moje więc teraz obciąża grzech zdjęty. Romeo, z mych ust, o grzechu zbyt pełen ponęty, niechże go nazad rozgrzeszony zdejmie, pozwól. Całuję ją znowu. Julia, jak z książki całujesz pielgrzymie? Marta, panienko, jejmość pani matka prosi. Romeo, któż jest jej matką? Marta, jej matką? Baj bardzo, nikt inny, jedno pani tego domu. I dobra pani, mądra, cnotliwa. Ja była mamką tej, coś z nią pan mówił. Smaczny by kąsek miał, kto by ją złowił. Romeo, Julia Capulet, o dolo zbyt sroga. Życie me jest więc w ręku mego wroga. Benvolio, wychodźmy, wieczór dobiega już końca. Romeo, niestety, z wschodem dla mnie zachód słońca. Capulet, do rozchodzących się gości. Ejże, panowie, pozostańcie jeszcze. Mają nam wkrótce dać małą przekąskę. Chcecie koniecznie? Muszę więc ustąpić. Dzięki wam, mili panowie i panie. Dobranoc. Światła. Idźmyż spać. Do drugiego Capuleta. Braciszku, zapóźniliśmy się. Idę wypocząć. Wychodzą wszyscy prócz Julii i Marty. Julia, czy nie wiesz, nianiu, kto jest ten pan? Marta, ten tu? To syn starego Tyberia. Julia, a tamten, co właśnie ku drzwiom zmierza? Marta, to podobno młody Petrycy. Julia, a ów tam na prawo, co nie chciał tańczyć? Marta, nie wiem. Julia, spytaj proszę, jak się nazywa, jeżeli żonaty całun mię czeka zamiast ślubnej szaty. Marta, zwie się Romeo, jest z rodu Montekich, synem waszego największego wroga. Julia, jako obcego za wcześnie ujrzałam, jako lubego za późno poznałam. Dziwny miłości traf się na mnie iści, że muszę kochać przedmiot nienawiści. Marta, co to jest, co to takiego? Julia, to wiersze, których mię jeden tancerz dziś nauczył. Marta, pójdź spać, waćpanna. Głos za sceną. Julio! Marta, dalej, dalej. Wołają panny i pusto już w sali. Wychodzą. Chór. Dawna namiętność już w całunach leży. W jej miejscu władnie siła żądzy nowej, piękną przestała być przy Julii świeżej, piękność, dla której umrzeć był gotowy. Dziś jest Romeo kochany i kocha, w oczach obojga żar jednak i płonie, lecz on w niej wroga przypuszczając szlocha, a ona miłość z wędki grozy chłonie. On się nie zbliży i przed nią nie złoży, przysiąg serdecznych uważam za wroga i jej, choć w łonie namiętność się sroży, zejścia się z lubym zamkniętą jest droga. Lecz w żądzy siła, po wielkich katuszach, wielką im radość czas zgotuje w duszach. Akt drugi. Scena pierwsza. Pusty plac przytykający do ogrodu Capuletów. Wchodzi Romeo. Romeo, mamże iść dalej, gdy tu moje serce? Cofnij się, ziemio, wynajdź sobie centrum. Wchodzi na mur i spuszcza się do ogrodu. Wchodzi Mercutio i Benvolio. Benvolio, Romeo, bracie, Romeo. Mercutio, ma rozum, powietrze chłodne, więc dyrnął do łóżka. Benvolio, pobieg tą drogą i przerazł przez parkan, wołaj, Mercutio. Mercutio, użyję nań zaklęć,
Romeo, Gachu, Cietrzewiu, Wariacie. Ukaż się w lotnej postaci westchnienia. Powiedz choć jeden wiersz, a dość mi będzie. Jęknij, ach! Połącz w rym, kochać i szlochać. Szepnij Wenerze, jakie piękne słówko. Daj jaki nowy epitet ślepemu jej synalkowi, co tak celnie strzelał za owych czasów, gdy król Kofetua w zaloty chodził do córki żebraczej. Nie słucha, ani piśnie, ani trunie. Zdechł robak, muszę zakląć go inaczej. Klnę cię na żywe oczy Rozaliny, na jej wysokie czoło, krasne usta, wysmukłe nóżki i toczone biodra z przyległościami, abyś się przed nami w właściwej sobie postaci ukazał. Benvolio, gniewać się będzie, jeśli cię usłyszy. Mercutio, co się ma gniewać? Mógłby się rozgniewać, gdyby za sprawą mojego zaklęcia w zaczarowane koło jego pani inny duch wkroczył i stał tam dopóty, dopóki by go nie zmogła. To byłby powód do uraz. Moja inwokacja jest przyjacielską i godziwą razem, bo wywołuje w imię jego pani jego jedynie naturalną postać. Benvolio, pójdź. Skrył się owdzie pomiędzy drzewami, by się tam zbratał z tajemniczą nocą. Ślepym w miłości ciemność jest najmilsza. Mercutio, może w cel trafić, miłość będąc ślepą? Niechże tam sobie po ciemności maca, jak długo zechce. Dobranoc, Romeo. Idę lec w moje łóżku za kotarą, bo to polowe tu dla mnie za chłodne. Czy idziesz także? Benvolio, idę próżno szukać takiego, co być nie chce znalezionym. Wychodzą. Scena druga. Ogród Capuletów. Wchodzi Romeo. Romeo, drwi z blizn, kto nigdy nie doświadczył rany. Julia ukazuje się w oknie. Lecz cicho, co za blask strzelił tam z okna. Ona jest wschodem, a Julia jest słońcem. Wznić, cudne słońce, zgładź zazdrosną lunę, która aż zbladła z gniewu, że ty jesteś od niej piękniejszą. Ukaż ją zaćmieniem za tę jej zazdrość, zetrzyj ją do reszty. To moja pani, to moja kochanka. O, gdyby mogła wiedzieć, czym jest dla mnie. Przemawia, chociaż nic nie mówi. Cóż stąd? Jej oczy mówią, oczom więc odpowiem. Zaśmiały jestem, mówią, lecz nie do mnie. Ptaki ocknęłyby się i śpiewały, myśląc, że to już nie noc, lecz dzień biały. Patrz, jak na dłoni smutnie wsparła liczko. O, gdybym mógł być tylko rękawiczką, co tę dłoń kryje. Julia, ach! Romeo, cicho, coś mówi. O, mów, mów dalej, uroczy aniele, bo ty mi w noc tę tak wspaniale świecisz. Dwie najjaśniejsze, najpiękniejsze gwiazdy z całego nieba, gdzie indziej zajęte, prosiły oczu jej, aby zastępczo stały w ich sferach, dopóki nie wrócą. Lecz choćby oczy jej były na niebie, a owe gwiazdy w oprawie jej oczu, blask jej oblicza zawstydziłby gwiazdy, jak zorza lampę, gdyby zaś jej oczy wśród eterycznej zabłysły przezroczy, jak lotny goniec niebios rozwartemu od podziwienia oku śmiertelników, które się wlepia w niego, aby patrzeć, jak on po ciężkich chmurach się przesuwa i po powietrznej żegluje przestrzeni. Julia. Romeo, czemuż ty jesteś, Romeo? Wyrzecz się swego rodu, rzuć tę nazwę, lub jeśli tego nie możesz uczynić, to przysiąż wiernym być mej miłości, a ja przestanę być z krwi Capuletów. Romeo, mamże przemówić, czy też słuchać dalej? Julia, nazwa twa tylko jest mi nieprzyjazną, boś ty w istocie nie Montekim dla mnie. Jestże Monteki choćby tylko ręką, ramieniem, twarzą, zgoła jakąkolwiek częścią człowieka? O, weź inną nazwę. Czemże jest nazwa? To, co zowiem różą, pod inną nazwą równie by pachniało. Tak i Romeo bez nazwy Romea przecież by całą swą wartość zatrzymał. Romeo, porzuć tę nazwę, a w zamian za to, co nawet cząstką ciebie nie jest, weźmię, ach, całą. Romeo, biorę cię za słowo, zwij mnie kochankiem, a krzyżmo chrztu tego sprawi, że odtąd nie będę Romeem. Julia, ktoś ty jest, co się nocą osłaniając podchodzisz w moją samotność. Romeo, z nazwiska nie mógłbym tobie powiedzieć, kto jestem. Nazwisko moje jest mi nienawistnem, bo jest. O, święta, nieprzyjaznym tobie. Zdarłbym je, gdybym miał je napisane. Julia, jeszcze me ucho stu słów nie wypiło z tych ust, a przecież dźwięk już ich mi znany. Jestżeś Romeo, mów, jestżeś Monteki?
Romeo, nie jestem ani jednym, ani drugim. Jedno li z dwojga jest niemiłem tobie. Julia, jakżeś tu przyszedł? Powiedz i dlaczego? Mur jest wysoki, trudny do przejścia, a miejsce zgubne, gdyby cię kto z moich krewnych tu zastał. Romeo, na skrzydłach miłości lekko, bezpiecznie mur ten przesadziłem. Bo miłość nie zna żadnych tam i granic, a co potrafi, na to się i waży. Krewni więc twoi nie trwożą mnie wcale. Julia, zabiliby cię, gdyby cię ujrzeli. Romeo, ach, więcej groźby leży w oczach twoich, niż w ich 20 mieczach. Patrz łaskawie, a będę silny przeciw ich gniewowi. Julia, na Boga, niech cię oni tu nie ujrzą. Romeo, ciemny płaszcz nocy skryje mnie przed nimi, lecz niech mnie znajdą, jeśli ty mię kochasz, lepszy kres życia skutkiem ich niechęci, niż przedłużony zgon w braku twych uczuć. Julia, kto ci dopomógł znaleźć to ustronie? Romeo, miłość, co mi go doradziła szukać, ona mi instynkt, ja jej oczy dałem. Nie jestem sternik, gdybyś jednak była równie daleko, jak ów brzeg, którego morze najdalsze podmywa krawędzie, śmiało po taki klejnot bym popłynął. Julia, gdyby nie ciemność, co mi twarz maskuje, widziałbyś na niej rozlany rumieniec. Po tym, co z ust mych słyszałeś tej nocy, rada bym form się trzymać, rada cofnąć to, co wyrzekłam, ale precz udanie. Czy mię ty kochasz? Wiem, że powiesz, tak jest. I jać uwierzę, mimo przysiąg jednak, możesz mię zawieść. Z wiarołomstwa mężczyzn śmieje się, mówią Jowisz. O, Romeo, jeśli mię kochasz, wyrzecz to rzetelnie. Lecz jeśli masz mię za podbój zbyt łatwy, to zmarszczę czoło i przewrotną będę. I na miłosne twoje oświadczenia powiem, nie, w innym razie za nic w świecie. Za czułą może jestem, o Monteki, stąd możesz sądzić me obejście płochem. Ufaj mi jednak, będę ja wierniejszą od tych, co bieglej umieją się drożyć. Byłabym ja się była, prawdę mówiąc, także drożyła, gdybyś był tajnego głosu miłości mojej nie podchwycił. Nie win mię przeto, ani też przypisuj płochości tego wylania mych uczuć, które zdradziła noc ciemna. Romeo, o Julio, przysięgam na ten księżyc, co wspaniale powleka srebrem tamtych drzew wierzchołki. Julia, o, nie przysięgaj na księżyc, bo księżyc co tydzień zmienia kształt swej pięknej tarczy i miłość twoja po takiej przysiędze mogłaby również zmienną się okazać. Romeo, na cóż mam przysiąc? Julia, nie przysięgaj wcale lub wreszcie przysiąż na samego siebie, na ten uroczy przedmiot mych uwielbień, to ci uwierzę. Romeo, jeśli szczera miłość mojego serca... Julia... Daj pokój przysięgom, lubo się cieszę z twojej obecności. Te nocne śluby nie cieszą mnie jakoś. Za nagłe one są, za nierozważne. Podobne niby do blasku, co znika, nim człowiek zdąży powiedzieć, błysnęło. Dobranoc, luby, oby nam te wonny miłości pączek przyniósł kwiat niepłonny. Bądź zdrów i zaśnij z tak błogim spokojem, jaki z twej łaski czuję w sercu mojem. Romeo, także mam odejść niezaspokojony? Julia, jakiegoż więc chcesz zaspokojenia? Romeo, zamiany twoich zapewnień za moje. Julia, jużem ci dała je, nimeś zażądał. Rada bym jednak one mieć na powrót. Romeo, chciałażbyś cofnąć je? Dlaczego, luba? Julia, ażebym mogła oddać ci je znowu. A przecież jest to żądanie zbyteczne, bo moja miłość równie jest głęboką jak morze, równie jak ono bez końca. Im więcej ci jej udzielam, tym więcej czuję jej w sercu. Słychać w pokojach głos Marty. Wołają mię. Zaraz! Bądź zdrów, kochanku drogi. Zaraz, zaraz. Najmilszy, pomnij być stałym. Zaczekaj, zaczekaj trochę. Powrócę za chwilę. Wychodzi. Romeo. Błogosławiona, o, błogosławiona po dwakroć nocy. Ale czy to wszystko, dziejąc się w nocy, nie jest marą tylko? Coś tak lubego możesz być istotnym? Julia, ukazując się znowu. Jeszcze słów parę, a potem dobranoc. Drogi Romeo, jeśli twa skłonność jest prawą, twoim zamiarem małżeństwo, to mię uwiadom jutro przez osobę, którą do ciebie przyślę, gdzie i kiedy zechcesz dopełnić obrzędu. A wtedy całą mą przyszłość u nóg twoich złożę. W świat za tobą pójdę w imię Boże. Marta za sceną. Panienko! Julia, idę, lecz jeśli mię zwodzisz, to cię zaklinam.
Marta za sceną. Julciu. Julia. Zaraz idę. Jeśli mię zwodzisz, o, to cię zaklinam. Skończ te zabiegi i zostaw mię żalom. Jutro więc przyślę. Romeo. Jak pragnę zbawienia. Julia. Po 1000 razy dobranoc. Odchodzi. Romeo. Po 1000 razy niedobra tam, gdzie ty nie świecisz. Jak żak, gdy rzuca książkę, tak kochanek do celu swego pośpiesza wesoły, a gdy nadejdzie z kochanką rozstanek, wlecze się smutnie jak ów żak do szkoły. Odchodzi. Julia. Ukazuje się znowu. Pst, pst. Romeo, o gdybym mieć mogła głos sokolnika, by tego majża nazad przywołać. Przymus jest ochrypły. Nie może głośno mówić, gdyby nie to wstrząsłabym góry, gdzie się echo kryje, i głos bym jego zrobiła chrapliwszym niż mój od rozbrzmień imienia Romeo. Romeo, moja to dusza dzwoni imię moje, jak srebrny dźwięk ma nocą głos kochanki. Jestże słodsza muzyka na świecie? Julia, Romeo. Romeo, Luba. Julia, o której godzinie jutro mam przysłać? Romeo, o 9. Julia, dobrze. 20-letni to termin. Nie pomnę, po com tu ciebie znowu przywołała. Romeo, pozwól mi czekać, aż sobie przypomnisz. Julia, zapomnę znowu, po co czekasz, pomnąc o twojej tylko lubej obecności. Romeo, a ja wciąż czekać będę, abyś ciągle zapominała, sam zapominając, że mam gdzie inny dom jak tutaj. Julia, wkrótce dnieć będzie, rada bym, żebyś już odszedł. Nie dalej jednak jak ów biedny ptaszek, co go swawolne dziecko z rąk wypuszcza, i wnet zazdroszcząc mu krótkiej wolności, jak niewolnika trzymanego w więzach, jedwabnym sznurkiem przyciąga na powrót. Romeo, chciałbym być biednym ptaszkiem w twoim ręku. Julia, o, ja bym zbytkiem pieszczot cię zabiła. Dobranoc, luby, jeszcze raz dobranoc. Takam w życzeniach niepohamowana, żebym dobranoc wołała do rana. Odchodzi. Romeo, sen na twe oczy, pokój w pierś niech spłynie, obym był niemi w tej błogiej godzinie. Śpieszę do ojca Laurentego celi, on mi pomocy i rady udzieli. Wychodzi. Scena trzecia. Cela ojca Laurentego. Wchodzi ojciec Laurenty z koszykiem w ręku. Ojciec Laurenty. Szary poranek spędza mrok ponury, pasami światła znacząc wschodnie mury, i noc się na bok chyli jak pijana, z dróg dnia ubitych stopami tytana. Nim oko słońca pełnym blaskiem strzeli, rosę wypije i świat rozweseli, muszę uzbierać w ten koszyk z sitowia roślin tak zbawczych jak zgubnych dla zdrowia. Ziemia jest matką natury i grobem, grzebie i życia obdziela zasobem. I mnóstwo dzieci jej łona widzimy, ciągnących pokarm z jej piersi rodzimej, niejedno w skutkach swoich wyśmienite, każde do czegoś wszystko rozmaite. O, moc to pełna cudów, co się mieści w sokach ziół, krzewów, w martwej kruszców treści. Bo nie ma rzeczy tak podłych na ziemi, aby nie mogły stać się przydatnymi, ni tak przydatnych, aby miasto służyć, nie zaszkodziły pod wpływem nadużyć. Wszakże i cnota może zajść bezdroże, a błąd się czynem uszlachetnić może. W mdłym kwiatku, w ziółku jednym i tym samym ma nieraz miejsce jad wespół z balsamem, co zmysły razi i to, co im sprzyja, bo jego zapach rzeźwi, smak zabija. Podobnie sprzeczna i w człowieku gości dwójca pierwiastków, dobroci i złości. A kędy górę gorsza weźmie strona, tam śmierć przychodzi i roślina kona. Wchodzi Romeo. Romeo. Dzień dobry, ojcze mój. Ojciec Laurenty. Benedicite. Cóż to za ranny głos tak mnie pozdrawia? Młody mój synu, zły to znak, kto łoże próżnem zostawia o tak wczesnej porze. Troska odbywa straż w oczach starego, a sen tych mija, których troski strzegą. Ale gdzie czerstwa, wolna od kłopotów młódź głowę złoży, sen zawżdy przyjść gotów. To więc tak ranne twe przybycie zdradza jakiś niepokój, któremu snu władza ulec musiała. Czy tylko się kładłeś, możeś do łóżka i nie zajrzał? Romeo. Zgadłeś, błożej niż w łóżku przeszły mi godziny. Ojciec Laurenty, grzeszniku, pewnieś był u Rozaliny. Romeo, u Rozaliny? Nie, ojcze, to imię w pamięci mojej wiecznym snem już drzymie. Ojciec Laurenty, brawo mój synu, lecz gdzieżeś to bywał? Romeo,
Zaraz ci powiem, próżno byś zgadywał. Byłem na balu w domu mego wroga, gdziem został ranny, lecz zbójczyni sroga czuje cios wzajem przeze mnie zadany. Także na nasze zobopólne rany święty wpływ tylko twej ojcze opieki poradzić zdoła i dać zbawcze leki. Po chrześcijańsku, jak widzisz, przemawiam, skoro się nawet za mym wrogiem wstawiam. Ojciec Laurenty. Mów jaśniej, synu, zagadkowa spowiedź dwuznaczną także znajduje odpowiedź. Romeo. Dowiedz się zatem, że anioł kobieta, którą ukochał, jest z krwi Capuleta. Jego to dziecko i nadzieja cała, jak ja ją, tak mnie ona ukochała. I do jedności, która nas już splata, brakuje tylko, byś nas ty dla świata z tułą zjednoczył. Gdzie, o jakiej dobie, zejdziem się skrycie i przysięgniem sobie, powiem ci idąc, czcigodny kapłanie. Błagam cię tylko, niech się to dziś stanie. Ojciec Laurenty. Święty Franciszku, cóż to za przemiana? Toż Rosalina owa ukochana niczem już dla cię? Miłość więc młodzieży w oczach jedynie, a nie w sercu leży. Jezus Maria, ileż to solanki ściekło z twych oczu dla owej kochanki. I nadaremnie, bowiem twe zapały wciąż zalewane, wciąż się powiększały. Jeszcze twych westchnień nie rozwiał Fawoni, jeszcze twój dawny jęk w uszach mi dzwoni i na twych licach bladością pokrytych widoczny jeszcze ślad łez nieobmytych. Wszystko, coś cierpiał z miłosnej przyczyny, cierpiałeś tylko gwoli Rosaliny. A teraz? Nie dziw, gdy mdła płeć upadnie, kiedy mężczyźni szwankują tak snadnie. Romeo. Gdym kochał tamtą, takżeś nie pochwalał. Ojciec Laurenty. Nie, że się kochał, lecz żeś za nią szalał. Romeo. Pogrześ tę miłość kazałeś. Ojciec Laurenty. Nie w grobie, by tę pochować, a inną wziąć sobie. Romeo. Nie łaj mię, proszę, ta, co mi dziś luba, miłość mą płaci miłością cheruba. Z tamtą inaczej było. Ojciec Laurenty. Bo odgadła, że w rzeczach serca nie znasz abecadła, tylko z rutyny czytasz. Pójdź, wietrzniku, do sankcji tego nowego wybryku, jeden i jeden tylko wzgląd mnie skłania. To jest, że może z tego zawiązania wyniknie węzeł, który wasze rody zawistne złączy w piękny łańcuch zgody. Romeo. O, prędzej, pilno mi. Ojciec Laurenty. Festina lente. Zdradne są kroki zaśpiesznie podjęte. Wychodzą. Scena czwarta. Ulica. Wchodzą Mercutio i Benvolio. Mercutio. Gdzież u diabła ugrzązł Romeo? Czy był tej nocy w domu? Benvolio. Nie w domu swego ojca przynajmniej. Mówiłem z jego służącym. Mercutio. Ta blada sekutnica Rosalina na wariata go wnet wykieruje. Benvolio. Tybald, starego Capuleta krewny, pisał do niego list. Mercutio. Z wyzwaniem ręczę. Benvolio. Romeo mu odpowie. Mercutio. Każdy człowiek piśmienny może na list odpowiedzieć. Benvolio. On mu odpowie odpowiednio. Mercutio. Biedny Romeo, już trup z niego. Zakłuty czarnymi oczyma białogłowy, przestrzelony na wskroś uszu romansową piosnką, ugodzony w sam rdzeń serca postrzałem ślepego malca łucznika, potrafi on Tybaltowi stawić czoło? Benvolio, a cóż to takiego Tybald? Mercutio, coś więcej niż książę kotów, możesz mi wierzyć. Nieustraszony rębacz bije się jak z nut, zna czas, odległość i miarę. Pauzuje w sam raz jak potrzeba. Raz, dwa, a trzy to już w pierś. Żaden jedwabny guzik nie wykręci mu się od śmierci. Duelista to, duelista pierwszej klasy. Owe nieśmiertelne passado, owe punto reservo, owe ha. Benvolio, co takiego? Mercutio. Niech kaci porwą to plemię starożytnych, szepleniących, przesadnych fantastyków z ich nowokutymi terminami. Nie jest, że to rzecz opłakana, że nas obsiadły te zagraniczne muchy, te modne sroki, te pardonnez-moi, którym tak bardzo idzie o nową formę, że nawet na starej ławce wygodnie siedzieć nie mogą. Te bąki, co bąkają. Bon, bon. Wchodzi Romeo. Benvolio. Oto Romeo, nasz Romeo idzie. Mercutio. Bez mlecza, jak śledź suszony. O, człowieku, jakżeś się w rybę przedzierzgnął. Teraz go rymy Petrarki rozczulają. Laura naprzeciw jego bóstwa jest prostą pomywaczką,
lubo tamta miała kochanka, co ją opiewał, Dydona Flądrą, Kleopatra Cyganką, Helena i Hero szurgotami i otłukami, Tisbę kopciuchem lub czymś podobnym, ale zawsze niedystyngowanym. Bonjour, signor Romeo. Oto masz francuskie pozdrowienie na cześć twoich francuskich pantalonów. Pięknie nas zażyłeś tej nocy. Romeo, dzień dobry wam, moi drodzy. Jakże to was zażyłem? Mercutio, pokazałeś nam odwrotną stronę medalu, odwrotną stronę swego medalu. Romeo, to się znaczy, żem wam zdezerterował. Wybacz, kochany Mercutio, miałem pilny interes, a w takim przypadku człowiek może zgrzeszyć na polu uprzejmości. Mercutio, to się znaczy, że w takim przypadku człowiek mógł być zniewolony, zgiąć kolana. Romeo, ma się rozumieć, z uprzejmości. Mercutio, bardzo zgrabnie trafił w sedno. Romeo, a tyś bardzo zgrabnie to wyłożył. Mercutio, ja bo jestem kwiatem uprzejmości. Romeo, jeżeliś ty kwiatem, to moje trzewiki są w kwitnącym stanie. Mercutio, brawo, pielęgnuj mi ten dowcip, ażeby skoro ci się do reszty zedrze podeszwa u trzewików, twój dowcip mógł tam po prostu figurować. Romeo, o, godny zdartej podeszwy dowcipie, o figuro pełna prostoty z powodu swego prostactwa. Mercutio, na pomoc, Benvolio, moje koncepty dech tracą. Romeo, pejczą je i ostrogą, pejczą je i ostrogą, inaczej nazwę je chetkami. Mercutio, jeżeli twój dowcip poluje na dzikie gęsi, to kapituluję, bo on ma więcej kwalifikacji ku temu niż wszystkie moje umysłowe władze. Czy ja ci się zdaje na to, żebym miał z gęsiami do czynienia? Romeo, tyś mi się nigdy na nic nie zdał, wyjąwszy, kiedy miałem do czynienia z gęsiami. Mercutio, za ten koncept ugryzę cię w ucho. Romeo, chyba udziobiesz. Mercutio, twój dowcip jest gorzką konfiturą, diabelnie ostrym sosem. Romeo, stosownym do gęsi. Mercutio, to koncept z koźlej skórki, której cal da się rozciągnąć tak, że nim opaszesz całą głowę. Romeo, rozciągnę go do wyrazu głowę, który połączywszy z gęsią, będziesz miał gęsią głowę. Mercutio, nie jest, że to lepiej niż jęczeć z miłości? Teraz to co innego, teraz mi jesteś towarzyskim, jesteś Romeem, jesteś tym, czym jesteś. Miłość zaś jest podobną do owego gapia, co się szwenda, wywiesiwszy język, szukając dziury, gdzie by mógł palec wścibić. Romeo, stój, stój! Mercutio, chcesz, aby się mój dowcip zastanowił w samym środku weny? Romeo, z obawy, abyś tej weny zbyt nie rozszerzył. Mercutio, mylisz się, właśnie byłem bliski ją ścieśnić, bo jużem był doszedł do jej dna i nie miałem zamiaru dłużej wyczerpywać materii. Romeo, patrzcie, co za dziwadła. Wchodzi Marta z Piotrem. Mercutio, żagiel, żagiel, żagiel. Benvolio, dwa, dwa, spodnie i spódnica. Marta, Piotrze. Piotr, słucham. Marta, Piotrze, gdzie mój wachlarz? Mercutio, proszę cię, mój Piotrze, zakryj wachlarzem twarz jej mości, bo z dwojga tego jej wachlarz jest piękniejszy. Marta, życzę panom dnia dobrego. Mercutio, życzymy ci dobrego południa, piękna signoro. Marta, czy to już południe? Mercutio, nie inaczej, bo nieczysta ręka wskazówki na kompasie trzyma już południe za ogon. Marta, Chryste Panie, cóż to za człowiek zwać Pana? Romeo, człowiek, którego Pan Bóg skazał na zepsucie. Marta, dobrześ Pan powiedział, na poczciwość. Nie wie też czasem, który z Panów, gdziebym mogła znaleźć młodego Romea? Romeo, ja wiem czasem, ale młodego Romea znajdziesz wać Pani starszy, niż był, kiedyś go szukać zaczęła. Jestem najmłodszy z tych, co noszą to imię w braku gorszego. Marta, ach, to dobrze. Mercutio, może być dobrem to, co jest gorszem? Marta, jeżeli wać pan nim jesteś, to rada bym z nim pomówić sam na sam. Benvolio, zaprosi go na jakiś wieczorynek. Mercutio, pośredniczka to Wenery, huś, ha. Romeo, cóż to, czyś kota upatrzył? Mercutio, kotlinę, panie, nie kota,
i to w starym piecu, nie w polu. Bodaj to kotlina, gdzie siedzi kocina, ta nie osmali, lecz zmykaj, chudzino, przed taką kotliną, gdzie diabeł pali. Romeo, czy będziesz u ojca na obiedzie? My tam idziemy. Romeo, pośpieszę za wami. Merkucjo. Do widzenia, starożytna damo. Damo, damo, damo. Wychodzą Merkucjo i Benvolio. Marta. Tak, tak, do widzenia. Co to za infamis, proszę pana, co się tak poważył rozpuścić cugle swemu grubiaństwu? Romeo. Jest to panicz zakochany w swym języku, zdolny wypowiedzieć więcej w ciągu jednej minuty, niż milczeć przez cały miesiąc. Marta. Jeżeli on nam nieco powiedział, dam ja mu, chociażby był zuchwalszy niż jest i miał ze sobą 20 sobie podobnych drabów, a jeżeli mi ujdzie, to znajdę takich, co to potrafią. Ach, hultaj, czy to ja jestem jego kochanicą, jego poniewieradłem? Do Piotra. I ty tu stałeś także i mogłeś ścierpieć, żeby mnie lada gbur używał wedle upodobania za przedmiot swych bezwstydnych żartów? Piotr. Nie widziałem jeszcze, żeby kto używał jej mości wedle upodobania. Gdybym był to widział, byłbym był pewnie zaraz giwer wydobył, ręczę za to. Umiem się najeżyć tak dobrze jak kto inny, kiedy mam sposobność po temu i prawo za sobą. Marta. Dla Boga, tak jestem rozdrażniona, że się wszystko we mnie trzęsie. A, hultaj. Otóż, proszę pana, tak jak powiedziałam, młoda moja pani kazała mi się wywiedzieć o panu. Co mi kazała powiedzieć, to sobie zachowuję. Ale przede wszystkim oświadczam panu, że jeżeli by się osadził na koszu, jak to mówią, bo panienka, o której mówię, jest młodą i dlatego, gdyby się pan wywiódł w pole, byłoby to tak ciężkim psikusem, jaki tylko młodej panience można wyrządzić. Romeo. Pozdrów ją wać pani ode mnie i powiedz, że jej daję rendezvous. Marta. Poczciwości. Oświadczę jej to, oświadczę. Nieboże, nie posiędzie się z radości. Romeo. Co jej wać pani chcesz oświadczyć? Nie wiesz, co mówić miałem. Marta. Oświadczę jej, że pan dajesz rendezvous. Co jest, jeżeli się nie mylę, ofiarą godną prawdziwego szlachcica? Romeo. Powiedz jej, aby pod pozorem spowiedzi przyszła za parę godzin do celi ojca Laurentego. Tam ślub weźmiemy. Oto masz wać pani za swoje trudy. Marta. Nie, panie, ani fenika. Romeo. No, no, bez ceremonii. Marta. Za parę godzin więc. Dobrze, nie zaniedba się stawić. Romeo. Wać pani staniesz za murem klasztornym. Tam ci mój człowiek przyniesie drabinkę z sznurków skręconą, którą mi w noc późną do szczytu mego szczęścia wstęp ułatwi. Bądź zdrowa, wierność twa znajdzie nagrodę. Poleć mię swojej młodej pani. Marta. Niech wam Bóg błogosławi. Ale, ale... Romeo. Cóż mi wać pani jeszcze powiesz? Marta. Czy człowiek pański dobry do sekretu? Bo gdzie się skrycie prowadzą układy, tam dwóch już mówią za wiele do rady. Romeo. Ręczę za niego, jest to wierność sama. Marta. A więc wszystko dobrze. Co też to za miłe stworzenie ta moja panienka? Co to nie wyprawiało, jak było małem? Chryste panie. Ale, ale, jest tu na mieście jeden pan, niejaki Parys. Ten ma na nią diabli apetyt, ale ona, poczciwina, wolałaby patrzeć na bazyliszka niż na niego. Przekomarzam się z nią nieraz i mówię, że ten Parys to wcale przystojny mężczyzna. Wtedy ona, powiadam panu, za każdym razem aż blednie. Zupełnie tak, jak ponsowa chusta na słońcu. Proszę też pana, czy rozmaryn i Romeo nie zaczyna się od takiej samej litery? Romeo. Nie inaczej, jedno i drugie od R. Marta. Tak i mnie się zdawało, tylko Romeo inne ma zakończenie. Co też ona o tem prawi, to jest o rozmarynie i o panu. Rada bym, żebyś pan to słyszał. Romeo. Poleć jej służby moje. Wychodzi. Marta. Uczynię to. Uczynię po 1000 razy. Piotrze. Piotr. Jestem. Marta. Piotrze, naść mój wachlarz i idź przodem. Wychodzą. Scena 5. Ogród Kapuletów. Wchodzi Julia. Julia. 9 biła, kiedy ją posłała. Przyrzekła wrócić się za pół godziny. Nie znalazła go może? Nie, to nie to. Słabe ma nogi. Heroldem miłości powinna by być myśl, która o 10 razy mknie prędzej niż promienie słońca, kiedy z pochyłych wzgórków cień spędzają.
Nie darmo lotne gołębie są w cugach bóstwa miłości i nie darmo Kupid ma skrzydła z wiatrem idące w zawody. Już teraz słońce jest w samej połowie dzisiejszej drogi swojej. Od 9 aż do 12 trzy już upłynęły długie godziny, a jeszcze jej nie ma. Gdyby krew miała młodą i uczucia jak piłka, byłaby chyżą i lekką. I słowa moje do mego kochanka, a jego do mnie w lot by ją popchnęły. Lecz starzy wcześnie są jakby nieżywi, jak ołów ciężcy, zimni, więc leniwi. Wchodzą Marta i Piotr. Ha, otóż idzie. I cóż, złota nianiu? Czyś się widziała z nim? Każ odejść słudze. Marta. Idź, stań za progiem, Piotrze. Wychodzi Piotr. Julia. Mów, droga lubanianiu, ależ przebóg, czemu tak smutno wyglądasz? Chociażbyś złe wieści miała, powiedz je wesoło. Jeśli zaś dobre przynosisz, ta mi na fałszywy miesza ton do ich muzyki. Marta. Tchu nie mam, pozwól mi trochę odpocząć. Ach, moje kości, to był harc nie lada. Julia. Weź moje kości, a daj mi wieść swoją. Mówże, mów prędzej, mów, nianiuniu droga. Marta. Co za gwałt, folguj dla Boga, choć chwilkę. Czyliż nie widzisz, że ledwie oddycham? Julia. Ledwie oddychasz, kiedy masz dość tchnienia do powiedzenia, że ledwie oddychasz? To tłumaczenie się twoje jest dłuższe od wieści, której zwłokę niem tłumaczysz. Masz li wieść dobrą czy złą? Niech przynajmniej tego się dowiem. Poczekam na resztę. Tylko mi powiedz, czy jest złą czy dobrą. Marta. Tak, tak, piękny pan na wybór zrobiła. Pannie właśnie męża wybierać. Romeo, żal się Boże. Co mi to za gagatek? Ma wprawdzie twarz gładszą niż nie jeden, ale oczy niech się wszystkie inne schowają. Co się zaś tyczy rągi, nogi, całej budowy, chociaż o tem nie ma co wspominać, przyznać trzeba, że nieporównane. Nie jest to wprawdzie galant całą gębą, ale słodziuchny jak baranek. No, no, dziewczyno, Bóg pomagaj, a czy jedliście już obiad? Julia. Nie, ale o tem wszystkim już wiedziałam. Cóż o małżeństwie naszem mówił? Powiedz. Marta. Ach, jak mnie głowa boli. Tak w niej łupie, jakby się miała w kawałki rozlecieć. A krzyż, krzyż, biedny krzyż. Niechaj wać pannie Bóg nie pamięta, żeś mnie posyłała, aby mi przez ten kurs śmierci przyspieszyć. Julia. Doprawdy, przykro mi, że jesteś słabą. Nianiu, nianiuniu, nianiunieczko droga. Powiedz mi, co ci mówił mój kochanek. Marta. Mówił jak dobrze wychowany młodzian, grzeczny, stateczny, a przytem upewniam pełen zacności. Gdzie wać panny matka? Julia. Gdzie moja matka? Gdzież ma być? Jest w domu. Co też nie pleciesz, nianiu? Mój kochanek mówił jak dobrze wychowany młodzian? Gdzie moja matka? Marta. O mój miły Jezu, takżeś mi aśćka w ukropie kąpana. I takąż to jest maść na moje kości? Bądźże na przyszłość sama sobie posłem. Julia. O męki, co ci powiedział Romeo? Marta. Masz pozwoleństwo iść dziś do spowiedzi? Julia. Mam je. Marta. Śpiesz więc do celi ojca Laurentego. Tam znajdziesz kogoś, coć pojmie za żonę. Jak ci jagódki pokraśniały, czekaj, zaraz je w szkarłat zmienię inną wieścią. Idź do kościoła, ja tymczasem pójdę przynieść drabinkę, po której twój ptaszek ma się do gniazdka wśliznąć, gdy się ściemni. Jak tragarz muszę być ci ku pomocy. Ty za to ciężar dźwigać będziesz w nocy. Idź, trza mi zjeść, co po takim zmachaniu. Julia. Idę raj posiąść. Adieu, złotanianiu. Wychodzą. Scena szósta. Cela ojca Laurentego. Ojciec Laurenty i Romeo. Ojciec Laurenty. Oby ten święty akt był miły niebu i przyszłość smutkiem nas nie ukarała, i zbytkiem smaku zabija apetyt. Miarkuj więc miłość twoją, zbyt skwapliwy tak samo spóźnia się jak zbyt leniwy. Wchodzi Julia. Otóż i panna młoda. Mech najcieńszy nie ugiąłby się pod tak lekką stopą. Kochankom mogłyby do jazdy służyć owe słoneczne pyłki, co igrają latem w powietrzu. Tak lekką jest marność. Romeo. Amen, lecz choćby przyszedł nawał smutku, nie przeciwważyłby on tej radości, jaką mnie darzy jedna przy niej chwila. Złącz tylko nasze dłonie świętym węzłem. Niech go śmierć potem przetnie, kiedy zechce. Dość, że wprzód będę mógł ją nazwać moją. Ojciec Laurenty. Gwałtownych uciech i koniec gwałtowny. Są one na kształt prochu zatlonego, co wystrzeliwszy gaśnie. Miód jest słodki, lecz słodkość jego graniczy z tkliwością.
Julia, czcigodny spowiedniku, bądź pozdrowion. Ojciec Laurenty. Romeo, córko, podziękuję tobie za nas obydwu. Julia, pozdrawiam go również, by dzięki jego zbytniemi nie były. Romeo, o Julio, jeśli miara twej radości równa się mojej, a dar jej skreślenia większy od mego, to osłoć twym tchnieniem powietrze i niech muzyka ust twoich objawi obraz szczęścia, jakie spływa na nas oboje w tym błogim spotkaniu. Julia, czucie bogatsze w osnowę niż słowa, pyszni się z swojej wartości, nie z ozdób. Żebracy tylko rachują swe mienie. Mojej miłości skarb jest tak niezmierny, że i pół sumy tej nie zdołam zliczyć. Ojciec Laurenty. Pójdźcie, załatwim rzecz w krótkich wyrazach. Nie wprzód będziecie sobie zostawieni, aż was sakrament z dwojga w jedno zmieni. Wychodzą. Akt trzeci. Scena pierwsza. Plac publiczny. Wchodzą. Benvolio, Mercutio, Paź i słudzy. Benvolio. Oddalmy się stąd, proszę cię, Mercutio. Dzień dziś gorący, kapuleci krążą. Jak ich zdybiemy, nie unikniem zajścia, bo w tak gorące dni krew nie jest lodem. Mercutio. Podobność do owego burdy, co wchodząc do winiarni rzuca szpadę i mówi: daj Boże, abym cię nie potrzebował. A po wypróżnieniu drugiego kubka dobywa jej na dobywacza korków bez najmniejszej w świecie potrzeby. Benvolio. Masz mię za takiego burdę? Mercutio. Mam cię za tak wielkiego zawadiakę, jakiemu chyba równy jest we Włoszech, bardziej zaiste skłonnego do brewerii niż do brewiarza. Benvolio. Cóż dalej? Mercutio. Gdybyśmy mieli dwóch takich, to byśmy wkrótce nie mieli żadnego, bo jeden by drugiego zagryzł. Tyś gotów człowieka napastować za to, że ma w brodzie jeden włos mniej lub więcej od ciebie. Tyś gotów napastować człowieka za to, że piwo pije, bo wtem upatrzysz przytyk do swoich piwnych oczu, chociaż żadne inne oko jak piwne nie upatrzyłoby w tem przytyku. W twojej głowie tak się lękną sfary jak bekasy w ługu. Toś też nieraz za to beknął i głowę ci zmyto bez ługu. Pobiłeś raz człowieka za to, że kaszlnął na ulicy i przebudził przez to twego psa, który się wysypiał przed domem. Nie napastowałżeś raz krawca za to, że wdział na siebie nowy kaftan w dzień powszedni? Kogoś innego za to, że miał stare wstążki u nowych trzewików. I ty mię chcesz moralizować za kłótliwość? Benvolio. Gdybym był tak skory do kłótni, jak ty jesteś, nikt by mi życia na 5 kwadransów nie zaręczył. Mercutio. Życie twoje przeszłoby zatem bez zaręczyn. Wchodzi Tybald z poplecznikami swymi. Benvolio. Patrz, oto idą kapuleci. Mercutio. Zamknij oczy, co mi do tego? Tybald do swoich. Pójdźcie tu, bo chcę z nimi się rozmówić. Do tamtych. Mości panowie, słowo. Mercutio. Słowo tylko? I samo słowo? Połącz je z czymś drugim, z pchnięciem na przykład. Tybald. Znajdziesz mię ku temu gotowym, panie, jeśli dasz okazję. Mercutio. Sam ją wziąć możesz bez mego dawania. Tybald. Pan jesteś w dobrej harmonii z Romeem. Mercutio. W harmonii? Masz li nas za muzykusów? Jeśli tak, to się nie spodziewaj słyszeć czego innego, jeno dysonanse. Oto mój smyczek. Zaraz ci on gotów zagrać do tańca. Patrzaj go w harmonii. Benvolio. Jesteśmy w miejscu publicznym, panowie. Albo usuńcie się gdzie na ustronie, albo też zimną krwią połóżcie tamę tej kłótni. Wszystkich oczy w nas wlepione. Mercutio. Oczy są na to, ażeby patrzały. Niech robią swoje, a my róbmy swoje. Wchodzi Romeo. Tybald. Z panem nic nie mam do mówienia. Oto nadchodzi właśnie ten, którego szukam. Mercutio. Jeżeli szukasz guza, mogę ręczyć, że się z nim spotkasz. Tybald. Romeo, nienawiść moja do ciebie nie może się zdobyć na lepszy wyraz niż ten. Jesteś podły. Romeo. Tybalcie, powód do kochania ciebie, jaki mam, tłumi gniew słusznie wzbudzony taką przemową. Nie jestem ja podły, bądź więc zdrów, widzę, że mnie nie znasz. Tybald. Smyku, nie zatrzesz takim tłumaczeniem obelg mi uczynionych, stań więc i wyjm szpadę. Romeo. Klnę się, żem nigdy obelg ci nie czynił. Sprzyjam ci owszem bardziej niżej zdolny pomyśleć o tym, nie znając powodu. Uspokój się więc, zacny kapulecie, którego imię milsze mi niż moje. Mercutio. Spokojna, nędzna, niegodna submisjo.
a la stokata w mediej kres położy. Dobywa szpady. Pójdź tu, Tybalcie, pójdź tu, dusi szczurze. Tybalt, czego ten człowiek chce ode mnie? Merkucjo, niczego, mój ty koci królu. Chcę ci wziąć tylko jedno życie z pomiędzy dziewięciu, jakie masz, abym się niem trochę popieścił, a za nowym spotkaniem uskubnąć ci i tamte ośm, jedno po drugiem. Dalej, wyciągnij za uszy szpadę z powijaka, inaczej moja gwizdnie ci koło uszu, nim wyciągniesz swoją. Tybalt, służę wać panu. Dobywa szpady. Romeo, Merkucjo, schowaj szpadę, jak mnie kochasz. Merkucjo, pokaż no swoje passado. Biją się. Romeo, Benvolio, rozdziel ich. Wstydźcie się, mości panowie. Wybaczcie sobie, Tybalcie, Merkucjo. Książę wyraźnie zabronił podobnych starć na ulicach. Merkucjo, Tybalcie. Tybalt odchodzi ze swoimi. Merkucjo, zranił mię. Kaduk, zabierz wasze domy. Nie wybrnę z tego. Czy odszedł ten hultaj i nie oberwał nic? Benvolio, jestżeś raniony? Merkucjo, tak, tak. Draśniętym trochę, ale rdzennie. Gdzie mój paś? Chłopcze, biegnij po chirurga. Wychodzi paś. Romeo, zbierz męstwo, rana nie musi być wielką. Merkucjo, zapewne nie tak głęboka jak studnia, ani szeroka tak jak drzwi kościelne, ale wystarcza w sam raz, ręczę za to. Znajdziesz mnie jutro spokojnym jak trusia. Już się dla tego świata na nic nie zdam. Bierz licho wasze domy, żeby taki pies, szczur, kot na śmierć zadrapał człowieka. Taki cap, taki warchuł, taki ciura, co się bić umie jak z arytmetyki. Po kiego czorta ci się było mieszać między nas? Zranił mnie pod bokiem twoim. Romeo. Chciałem, Bóg widzi, jak najlepiej. Merkucjo. Benvolio, pomóż mi wejść gdzie do domu, słabnę. Bierz licho oba wasze domy. One mię dały na strawę robakom. Będę nią i to wnet. Kaduk was zabierz. Wychodzą Merkucjo i Benvolio. Romeo. Ten dzielny człowiek, bliski krewny księcia i mój najlepszy przyjaciel, śmiertelny cios poniósł za mnie. Moją dobrą sławę Tybalt znieważył. Tybalt, który nie ma godziny jeszcze, jak zostałbym krewnym. O, Julio, wdzięki twe mię zniewieściły i z hartu zwykłej wyzuły mnie siły. Benvolio powraca. Benvolio. Romeo, Romeo, Merkucjo skonał. Mężny duch jego uleciał wysoko, gardząc przedwcześnie swą ziemską powłoką. Romeo, dzień ten fatalny, więcej takich wróży, gdy się raz zacznie złe, zwykle trwa dłużej. Tybalt powraca. Benvolio, oto szalony Tybalt wraca znowu. Romeo, on żyw, zwycięzca, a Merkucjo trupem. Precz pobłażliwa teraz łagodności, płomienno oka furio, ty mną kieruj. Tybalcie, odbierz nazad swoje podły. Zwracam ci, co mi dałeś. Duch Merkucja wznosi się ponad naszymi głowami, dopominając się za swoją twojej. Ty lub ja, albo obaj musim legnąć. Tybalt. Nikczemny chłystku, tyś mu tu był druhem, bądźże i owdzie. Romeo. To się tem rozstrzygnie. Walczą. Tybalt pada. Benvolio. Romeo, uchodź, oddal się, uciekaj. Rozruch się wszczyna i Tybalt nie żyje. Nie stój jak wryty, jeśli cię schwytają, książę cię na śmierć skaże. Chroń się zatem. Romeo, jestem igraszką losu. Benvolio, prędzej, prędzej. Romeo wychodzi. Wchodzą obywatele i tak dalej. Pierwszy obywatel. Gdzie on? Gdzie uszedł zabójca Merkucja? Zabójca Tybalt, w którą uszedł stronę? Benvolio, Tybalt tu leży. Pierwszy obywatel. Za mną, mości panie. W imieniu księcia każeć być posłusznym. Wchodzą książę z orszakiem, Monteki i Kapulet z małżonkami swemi i inne osoby. Książę, gdzie są nikczemni sprawcy tej rozterki? Benvolio, dostojny książę, ja mogę objaśnić cały bieg tego nieszczęsnego starcia. Oto tu leży przez Romea zgładzon zabójca twego krewnego Merkucja. Pani Kapulet, Tybalt, mój krewny, syn mojego brata. Boże, tak marnie zgładzony ze świata. O, mości książę, błagam twej opieki.
Niech za krew naszą odda krew Monteki. Książę, Benvolio, powiedz, kto ten spór zapalił. Benvolio, Tybald, którego Romeo powalił. Romeo darmo przekładał, jak próżną była ta kłótnia, przypominał zakaz waszej książęcej mości, ale wszystkie te przedstawienia uczynione grzecznie, spokojnym głosem, nawet w korny sposób, nie mogły wpłynąć na zawzięty umysł Tybalta. Zamiast skłonić się do zgody, zwraca morderczą stal w Merkucja piersi, który podobnież uniesiony ostrze odpiera ostrzem i uszedłszy śmierci, śle ją nawzajem Tybaltowi. Ale bez skutku, dzięki zręczności tamtego, Romeo woła: hola, przyjaciele, stójcie, odstąpcie! I ramieniem szybszym od słów rozdziela skrzyżowane klingi, wpadając między nich, lecz w tejże chwili cios wymierzony z boku przez Tybalta przeciął Merkucja życie. Tybalt zniknął. Wkrótce Atoli ukazał się znowu, kiedy Romeo już był zemstą zawrzał. Starli się w okamgnieniu i nim szpadę wyjąć zdołałem, by wstrzymać tę zwadę, już mężny Tybalt poległ, wskroś przeszyty z ręki Romea, a Romeo uszedł. Tak się rzecz miała, jeżelim się minął z prawdą, bodajem ciężką śmiercią zginął. Pani Capulet, on jest Montekich krewnym, przywiązanie czyni go kłamcą, nie wierz mu, o panie, ich tu przynajmniej ze 20 było, 20 przeciw jednemu walczyło, sprawiedliwości, panie, kto śmierć zadał, słuszna by śmiercią za to odpowiadał. Książę, Tybalt ją zadał wprzód Merkucjuszowi. Romeo jemu, któż słusznie odpowie? Monteki, nie mój syn, panie, o nie wyrzecz tego. On był Merkucja najlepszym kolegą i przyjacielem. Wtem jedynie zgrzeszył, że Tybaltowi nieprawnie przyspieszył rygoru prawa. Książę, i za ten to błąd banitujemy go na zawsze stąd. Z bliska mię wasze dotknęły niesnaski, skoro mój własny dom cierpi z ich łaski, ale ja takie znajdę środki na nie, że wam spór każdy obmierzłym się stanie. Wszelkie wykręty na nic się nie zdadzą, ni łzy, ni prośby winnym nie poradzą. Uprzedzam, niechaj Romeo ucieka, bo gdy schwytany będzie, śmierć go czeka. Każcie stąd zebrać te zwłoki. Łaskawość zbrodnią jest, kiedy oszczędza nieprawość. Wychodzą. Scena druga. Pokój w domu Capuletów. Julia sama. Julia. Pędźcie, ognistokopyte rumaki, ku państwom Feba, oby nowy jaki Faeton dodał wam bodźca i rączaj pognał was owdzie, gdzie się szlak dnia kończy. Wierna kochankom nocy spuść zasłonę, by się wznieść mogły oczy w dzień spuszczone i w te objęcia niedostrzeżonego sprowadź, ach, sprowadź mi Romea mego. Miłości świeci pod twą czarną krepą jej własna piękność, a jeśli jest ślepą, tem stosowniejszy mrok dla niej. O nocy, cicha matrono, w ciemnej twej karocy przybądź i naucz mię niemym wyrazem, jak się to traci i wygrywa razem. Wśród gry niewinnej dwojga serc dziewiczych skryj w płaszcza twego zwojach tajemniczych krew, co mi do lic bije z głębi łona. Aż nieświadoma miłość ośmielona za skromność weźmie czyn swej świadomości. Przyjdź ciemna nocy, przyjdź mój dniu w ciemności. To twój blask, o mój luby, jaśnieć będzie na skrzydłach nocy, jak pióro łabędzie na grzbiecie kruka. Wstąp, o wstąp w te progi, daj mi Romea, a po jego zgonie rozsyp go w gwiazdki, a niebo zapłonie tak, że się cały świat w tobie zakocha i czci odmówi słońcu. Ach, jam sobie kupiła piękny przybytek miłości, a w posiadanie jego wejść nie mogę. Nabytą jestem także, a nabywca jeszcze mię nie ma. Dzień ten mi nieznośny, jak noc, co święto jakowe poprzedza, niecierpliwemu dziecku, które nowe dostało szaty, a nie może zaraz w nie się przystroić. A niania kochana, wchodzi Marta z drabiną sznurową w ręku, niesie mi wieści o nim, a kto tylko wymawia imię Romea, ten boski ma dar wymowy. Cóż tam, moja nianiu, co to masz? Czy to ta drabinka, którą Romeo przynieść kazał? Marta. Tak, drabinka. Rzuca ją. Julia, dla Boga, czemu załamujesz ręce? Marta. Ach, on nie żyje, nie żyje, nie żyje. Biada nam, biada nam, wszystko stracone. On zginął, on nie żyje, on zabity.
Julia, możesz być niebo tak okrutnym? Marta, niebo nie jest okrutnym, lecz Romeo. On to, on jest okrutnym. O Romeo, któż by się spodziewał? Romeo, Romeo! Julia, cóżeś za szatan, że tak mnie udręczasz? Taki głos w piekle by tylko brzmieć winien. Czyliż Romeo odjął sobie życie? Powiedz tak, a te trzy litery gorszy jad będą miały niż wzrok bazyliszka. Jeżeli takie tak istnieje, Julia istnieć nie będzie. Zawrą się na zawsze te usta, które to tak wywołały. Zginął li? Powiedz tak, jeżeli nie, nie. W krótkich wyrazach zbaw albo mnie zabij. Marta. Widziałam ranę na me własne oczy. Boże, zmiłuj się nad nim. Tu, oto tu. Tu w samym środku mężnej jego piersi. Straszny trup. Straszny trup. Blady jak popiół. Cały zbroczony, cały krwią zbryzgany. Z gęsłą krwią, ażem wzdrygnęła się patrząc. Julia, opęknij serce, pęknij w tym przeskoku z bogactw do nędzy, do więzienia wzroku. Już ty nie zaznasz swobody uroku. Jak nas na ziemi złączył jeden ślub, tak niech nas w ziemi złączy jeden grób. Marta, Tybalcie, mój najlepszy przyjacielu, luby Tybalcie, dziarski, walny chłopcze, czemuż mi, czemuż przyszło przeżyć ciebie? Julia, cóż to za wicher dmie z dwóch stron przeciwnych? Romeo zginął i Tybalt zabity? Ogłoś więc, straszna trąbo, koniec świata, bo gdzież są żywi, gdy ci dwaj nie żyją? Marta, Tybalt nie żyje, Romeo wygnany. Romeo zabił go, jest więc wygnany. Julia, Boże, Romeo przelał krew Tybalta? Marta, on to niestety, on to uczynił. Julia, o serce żmii pod kwiecistą maską, kryłże się kiedy smok w tak pięknym lochu? Luby tyranie, anielski szatanie, kruku w gołębich pierzach, wilku w runie, nikczemny wątku w niebiańskiej postaci, we wszystkim sprzeczny z tym, czym się wydajesz, szlachetny zbrodniu, potępieńcze święty, o cóżeś miała do czynienia w piekle, naturo, kiedyś taki duch szatański w raj tak pięknego ciała wprowadziła. Byłaż gdzie książka tak ohydnej treści w oprawie tak ozdobnej? Trzebaż, aby fałsz zamieszkiwał tak przepyszny pałac? Marta, nie ma czci, nie ma wiary, nie ma prawdy, nie ma sumienia w ludziach, sama zmienność, sama przewrotność, chytrość i obłuda. Pietrze, dajno mi trochę akwawity. Te smutki, te zgryzoty, te cierpienia robią mnie starą. Przeklęty Romeo, hańba mu. Julia, bodaj ci język oniemiał za to przekleństwo. Romeo nie zrodzą do hańby. Hańba by wstydem spłonęła na jego czole, bo ono jest tronem, na którym honor śmiało by mógł zostać koronowanym na monarchę świata. O jakże mogłam mu złorzeczyć? Marta, chcesz, że zbójcę krewnego twego uniewinniać? Julia, mamże potępiać mojego małżonka? O biedny, któż by popieścił twe imię, gdybym ja od 3 godzin twoja żona miała je szarpać? Ależ niegodziwy, za co ty mego zabiłeś krewnego? Za to, że krewny niegodziwy zabić chciał mego męża. Precz, precz łzy niewczesne, spłyńcie do źródła, które was wydało. Dań waszych kropel przypada żalowi, a nie radości, której ją płacicie. Mój mąż, co Tybalt go chciał zabić, żyje. A Tybalt, co chciał zabić mego męża, śmierć poniósł. Wtem pociecha. Czegoż płaczę? Ha, doszło mych uszu coś gorszego niż śmierć Tybalta, co mię wskroś przeszyło. Chętnie bym o tem zapomniała, ale to coś wcisnęło się tak w moją pamięć, jak karygodny czyn w umysł grzesznika. Tybalt nie żyje, Romeo wygnany. To jedno słowo, wygnany, zabiło 1000 Tybaltów. Śmierć Tybalta była sama już przez się dostatecznym ciosem. Jeśli zaś ciosy lubią towarzystwo i gwałtem muszą mieć za sobą świtę, dlaczegoż ślady tych słów Tybalt nie żyje nie nastąpiło? Twój ojciec nie żyje lub matka, albo i ojciec i matka. Żal byłby w ten czas nie tyle ogólny, lecz gdyby Tybalta śmierć ma zastępstwo, to przeraźliwe. Romeo wygnany. O jednocześnie z tym wykrzykiem Tybalt, matka i ojciec, Romeo i Julia, wszyscy nie żyją.
Romeo wygnany. Z zbójczego tego wyrazu płynąca śmierć nie ma granic, ni miary, ni końca. I żaden język nie odda boleści, jaką to straszne słowo w sobie mieści. Gdzie moja matka i ojciec? Marta. Przy zwłokach Tybalta jęczą i łzy wylewają. Chcesz tam, panienka, iść, to zaprowadzę. Julia. Nie mnie oblewać łzami jego rany. Moich przedmiotem Romeo wygnany. Weź tę drabinkę, biedna ty plecionko. Ty zawód dzielisz z Romea małżonką. Obie nas chybił los oczekiwany, bo on wygnany, Romeo wygnany. Ty pozostajesz puścizną jałową, a ja w panieńskim stanie jestem wdową. Pójdź, nianiu, prowadź mię w małżeńskie łoże. Nie mąż już, tylko śmierć w nie wstąpić może. Marta. Czekaj no, pójdę sprowadzić Romea, by cię pocieszył. Wiem, gdzie on jest teraz, nie płacz. Użyję jeszcze tych plecionek i twój Romeo wnet przed tobą stanie. Julia. O, znajdź go, daj mu w zakład ten pierścionek i na ostatnie proś go pożegnanie. Wychodzą. Scena trzecia. Cela ojca Laurentego. Wchodzi ojciec Laurenty i Romeo. Ojciec Laurenty, wchodząc. Romeo, pójdź tu, pognębiony człeku. Smutek zakochał się w umyśle twoim i poślubiony jesteś niefortunnie. Romeo. Cóż tam, cny ojcze, jakiż wyrok księcia i jakaż dola nieznana ma zostać mą towarzyszką. Ojciec Laurenty. Zbyt już oswojony jest mój syn drogi z takim towarzystwem. Przynoszę ci wieści o wyroku księcia. Romeo. Jakiżby mógł być łaskawszy prócz śmierci? Ojciec Laurenty. Z ust jego padło łagodniejsze słowo. Wygnanie ciała, nie śmierć ciała, wyrzekł. Romeo. Wygnanie? Zmiłuj się, jeszcze śmierć dodaj. Wygnanie bowiem wygląda okropniej niż śmierć. Zaklinam cię, nie mów wygnanie. Ojciec Laurenty. Wygnany jesteś z obrębu Werony. Zbierz męstwo, świat jest długi i szeroki. Romeo. Zewnątrz Werony nie ma świata. Tylko tortury, czyściec, piekło samo. Stąd być wygnanym jest to być wygnanym ze świata. Być zaś wygnanym ze świata jest to śmierć ponieść. Wygnanie jest zatem śmiercią barwioną. Mieniąc śmierć wygnaniem, złotym toporem ucinasz mi głowę, z uśmiechem patrząc na ten cios śmiertelny. Ojciec Laurenty. O ciężki grzechu, o niewdzięczne serce! Błąd twój pociąga sprawa śmierć za sobą. Książę, ujmując się jednak za tobą, prawo życzliwie usuwa na stronę i groźny wyraz śmierć w wygnanie zmienia. Łaska to i ty tego nie uznajesz? Romeo. Katusza to nie łaska, niebo tu jest, gdzie Julia żyje. Lada pies, kot, lada mysz marna, lada nikczemne stworzenie żyje tu w niebie, może na nią patrzeć. Tylko Romeo nie może. Mdła, mucha, więcej ma mocy, więcej czci i szczęścia niżli Romeo. Jej wolno dotykać białego cudu drogiej ręki Julii i nieśmiertelne z ust jej kraść zbawienie. Z tych ust, co pełne westalczej skromności, bez przerwy płoną i pocałowanie grzechem być sądzą, mucha ma tę wolność. Ale Romeo nie ma, on wygnany. I mówisz, że wygnanie nie jest śmiercią? Nie masz li żadnej trucizny, żadnego ostrza, żadnego środka nagłej śmierci, aby mię zabić, tylko ten fatalny wyraz, wygnanie? O księże, złe duchy wyją, gdy w piekle usłyszą ten wyraz. I tyż masz serce, ty, święty spowiednik, rozgrzeźca grzechów i szczery przyjaciel. Pasy drzeć ze mnie tym słowem, wygnanie. Ojciec Laurenty. Sentymentalny szaleńcze, posłuchaj. Romeo. Znowu mi będziesz prawił o wygnaniu. Ojciec Laurenty. Dam ci broń przeciw temu wyrazowi. Balsamem w przeciwnościach, filozofia. W tej więc otuchę czerp, będąc wygnanym. Romeo. Wygnanym jednak, o precz z filozofią. Czyż filozofia zdoła stworzyć Julię? Przestawić miasto, zmienić wyrok księcia? Nic z niej, bezsilna ona, nie mów o niej. Ojciec Laurenty. Szaleni są więc głuchymi, jak widzę. Romeo. Jak mają nie być, gdy mądrzy nie widzą? Ojciec Laurenty. Dajże mi mówić, przyjm słowa rozsądku. Romeo. Nie możesz mówić tam, gdzie nic nie czujesz. Bądź jak ja młodym, posiądź miłość Julii, zaślub ją tylko co,
Zabij Tybalta, bądź zakochanym jak ja i wygnanym, a wtedy będziesz mógł mówić, o, wtedy będziesz mógł sobie z rozpaczy rwać włosy i rzucać się na ziemię, jak ja teraz, na grób zawczasu biorąc sobie miarę. Rzuca się na ziemię. Słychać kołatanie. Ojciec Laurenty. Cicho, ktoś puka. Ukryj się, Romeo. Romeo. Nie, chyba para powstała z mych jęków, jak mgła ukryje mię przed ludzkim wzrokiem. Kołatanie. Ojciec Laurenty. Słyszysz? Pukają znowu. Kto tam? Powstań, powstań, Romeo. Chcesz być wziętym? Powstań. Kołatanie. Wnijdź do pracowni mojej. Zaraz, zaraz. Cóż to za upór? Kołatanie. Idę, idę. Któż to tak na gwałt puka? Skąd wy? Czego chcecie? Marta. Zewnątrz. Wpuśćcie mię. Wnet się o wszystkim dowiecie. Julia przysyła mię. Ojciec Laurenty. Witajże, witaj. Wchodzi Marta. Marta. O świętobliwy ojcze, powiedz proszę, gdzie jest mąż mojej pani, gdzie Romeo? Ojciec Laurenty. Tu, na podłodze, łzami upojony. Marta. Ach, on jest właśnie w stanie mojej pani, właśnie w jej stanie. Ojciec Laurenty. Nieszczęsna sympatio, smutne zbliżenie. Marta. I ona tak leży, płacząc i łkając, szlochając i płacząc. Powstań pan, powstań, jeśli jesteś mężem. O, powstań, podnieś się przez wzgląd na Julię. Dlaczego dać się przygnębiać tak srodze? Romeo. Marto. Marta. Ach, panie, wszystko na tym świecie kończy się śmiercią. Romeo. Mówiłaś o Julii. Cóż się z nią dzieje? O, pewnie mnie ona ma za mordercę zakamieniałego, kiedy mógł naszych rozkoszy dzieciństwo splamić krwią jeszcze tak bliską jej własnej. Gdzie ona? Jak się miewa? I co mówi na zawód w świeżo błysłym nam zawodzie? Marta. Nic, tylko szlocha i szlocha i szlocha. To się na łóżko rzuca, to powstaje, to woła Tybalt, to krzyczy Romeo i znowu pada. Romeo. Jak gdyby to imię ze śmiertelnej paszczy działa wystrzelone miało ją zabić, tak jak jej krewnego zabiła ręka tego, co je nosi. O, powiedz, powiedz mi, ojcze, przez litość, w którym zakątku tej nędznej budowy mieszka me imię? Powiedz, abym zburzył to nienawistne siedlisko. Dobywa miecza. Ojciec Laurenty. Stój, wstrzymaj dłoń rozpaczliwą. Czy jesteś ty mężem? Postać wskazuje twoja, że nim jesteś. Łzy twe niewieście, dzikie twoje czyny cechują wściekłość bezrozumną zwierza. Pozorny mężu ukryta niewiasto. Zwierzu przybrany w pozór tego dwojga. Ty mnie w zdumienie wprawiasz, jakem kapłan. Myślałem, że masz więcej hartu w sobie. Ty Baltaś zabił. Chcesz zabić sam siebie? I przez haniebny ten na siebie zamach zabić chcesz także tę, co żyje tobą? Przecz tak uwłaczasz swemu urodzeniu. Niebo i ziemi, skoro urodzenie niebo i ziemia ci się śmieją. Wstydź się. Krzywdzisz swą postać, swą miłość, swój rozum, boś ty jak lichwiarz bogaty w to wszystko, ale niczego tego nie używasz w sposób mogący te dary ozdobić. Kształtna twa postać jest figurą z wosku, skoro nie z męską cnotą idzie w parze. Miłość twa w gruncie czczem krzywoprzysięstwem, skoro chcesz zabić tę, której się ślubił. Twój rozum, chluba kształtów i miłości, niezręczny w korzystaniu z tego dwojga, jest jak proch w flaszce płochego żołnierza, co się zapala z własnej jego winy i razi tego, którego miał bronić. Otrząś się, człeku, Julia twoja żyje. Julia, dla której umrzeć byłeś gotów. Wtem eś szczęśliwy, Tybalt chciał cię zabić, tyś jego zabił, wtem szczęśliwyś także. Prawo grożące ci śmiercią zamienia śmierć na wygnanie i wtem eś szczęśliwy. Stosy na głowie błogosławieństw dźwigasz. Szczęście najwabniej wdzięczy się do ciebie. A ty jak dziewka zepsuta, kapryśna, fochasz się na tę szczodrotę fortuny. Strzeż się, bo tacy marnie umierają. Teraz, że idź do żony, jak to było wprzód umówione, i pociesz niebogę. Pomnij wyjść jednak przed wart rozstawieniem, bo później przejść byś nie mógł do Mantui, gdzie masz przebywać tak długo, aż znajdziem czas do odkrycia waszego małżeństwa, do pojednania waszych nieprzyjaciół, do przebłagania księcia, na ostatek do sprowadzenia cię nazad, z radością 10 x 100 tysięcy razy większą niż teraźniejszy twój smutek,
Wać pani, idź naprzód, pozdrów ode mnie swą panią i każ jej naglić wszystkich do spoczynku, ku czemu żal ich ułatwi namowę. Romeo przyjdzie niebawem. Marta, o panie, mogłabym całą noc stać tu i słuchać, co też to może nauczoność. Biegnę uprzedzić moją panią, że pan przyjdziesz. Romeo, idź, proś ją, niech się gotuje mnie zgromić. Marta, oto pierścionek, który mi kazała doręczyć panu. Śpiesz się pan, już późno. Wychodzi Marta. Romeo, o jakże mi ten dar dodał otuchy. Ojciec Laurenty, idź już, dobranoc, a pamiętaj wyjść jeszcze dzisiaj, nim zaciągną warty, albo w przebraniu wyjść jutro o świcie. Osiądź w Mantui. Jeden z naszych braci nosić ci będzie od czasu do czasu zawiadomienie o każdym wypadku, jaki na twoją korzyść tu się zdarzy. Daj rękę. Późno już, bądź zdrów, dobranoc. Romeo, gdyby nie radość, co mię czeka, wczesny ten rozdział z tobą byłby zbyt bolesny. Żegnam cię, ojcze. Wychodzą. Scena czwarta. Pokój w domu Capuletów. Wchodzą. Capulet, pani Capulet i Parys. Capulet. Tak smutny, panie, dotknął nas wypadek, żeśmy nie mieli czasu mówić z Julią. Krewny nasz, Tybalt, był jej nader drogim, nam także, ale rodzim się, by umrzeć. Dziś ona już nie zejdzie, bo już późno. Gdyby nie twoje hrabie odwiedziny, ja sam bym w łóżku był już od godziny. Parys. Pora żałoby nie sprzyja zalotom. Dobranoc, pani, poleć mnie swej córce. Pani Capulet. Najchętniej zaraz jutro ją wybadam. Na dziś zamknęła się, by żal swój spłakać. Capulet. Hrabio, za miłość naszego dziecięcia mogę ci ręczyć. Mniemam, że się skłoni do mych przełożeń. Co więcej, nie wątpię. Pójdź do niej, żono, nim się spać położysz. Oznajm jej cnego Parysa zamiary i powiedz, że jej uważasz już w środę. Zaczekaj, cóż to dzisiaj? Parys. Poniedziałek. Capulet. A, poniedziałek. Za wcześnie we środę. Odłóżmy to na czwartek. W ten więc czwartek zostaniesz żoną szlachetnego hrabi. Będziesz li gotów? Czy ci to dogadza? Cicho się sprawim, jeden, dwóch przyjaciół, gdybyśmy bowiem po tak świeżej stracie bardzo hulali, ludzie, widzisz, hrabio, mogliby myśleć, że za lekko bierzem zgon tak bliskiego krewnego. Dlatego wezwiem przyjaciół z jakie pół tuzina i na tym koniec. Cóż mówisz na czwartek? Parys. Radbym, o panie, żeby już był jutro. Capulet. To dobrze, bądź nam zdrów. A więc we czwartek. Wstąpże do Julii, żono, nim spać pójdziesz. Przygotuj ją do ślubu. Bądź zdrów, hrabio. Światła, hej, światła do mego pokoju. Tak już jest późno, żebyśmy nieledwie mogli powiedzieć tak rano. Dobranoc. Wychodzą. Scena piąta. Pokój Julii. Wchodzi Romeo i Julia. Julia, chcesz już iść? Jeszcze ranek nie tak bliski. Słowik to, a nie skowronek się zrywa. I śpiewem przeszył trwożne ucho twoje. Co noc on śpiewa owdzie na gałązce granatu. Wierzaj mi, że to był słowik. Romeo. Skowronek to, ów czujny herold ranku. Nie słowik. Widzisz te zazdrosne smugi, co tam na wschodzie złocą chmur krawędzie? Pochodnie nocy już się wypaliły i dzień się wspina raźnie na gór szczyty. Chcąc żyć, iść muszę, lub zostając umrzeć. Julia. Owo światełko nie jest świtem, jest to jakiś meteor od słońca wysłany, aby ci służył w noc za przewodnika i do Mantui rozjaśnią ci drogę. Zostań więc, nie masz potrzeby się śpieszyć. Romeo. Niech mię schwytają, na śmierć zaprowadzą. Rad temu będę, bo Julia chce tego. Nie, ten brzask nie jest zapowiednią ranku. To tylko blady odblask lica luny. To nie skowronek, co owdzie piosenką bijąc w niebiosa wznosi się nad nami. Więcej mnie względów skłania tu pozostać, niż nagle odejść. O śmierci, przybywaj. Chętnie cię przyjmę, bo Julia chce tego. Cóż, luba, prawda, że jeszcze nie dnieje? Julia. O, dnieje, dnieje. Idź, śpiesz się, uciekaj. Głos to skowronka brzmi tak przeraźliwie i niestrojnymi, ostrymi dźwiękami razi me ucho. Mówią, że skowronek miło wywodzi. Z tym się ma przeciwnie, bo on wywodzi nas z objęć wzajemnych. Skowronek, mówią, z obrzydłą ropuchą zamienił oczy i rada bym teraz, żeby był także i głos z nią zamienił.
bo ten głos w smutnej rozstania potrzebie, dzień przywołując, wywołuje ciebie. Idź już, idź, ciemność coraz to się zmniejsza. Romeo, a dola nasza coraz to ciemniejsza. Wchodzi Marta. Marta. Pst, pst. Julia, co? Marta, starsza pani tu nadchodzi. Dzień świta. Baczność, bo się narazicie. Wychodzi. Julia, o okno, wpuśćże dzień, a wypuść życie. Romeo, wychodząc przez okno. Bądź zdrowa. Jeszcze jeden uścisk krótki. Julia, już idziesz, o mój drogi, mój milutki. Muszę mieć co dzień wiadomość o tobie, a każda chwila równą będzie dobie. Zgrzybieję, licząc podług tej rachuby, nim cię zobaczę znowu, o mój luby. Romeo, ilekroć będę mógł, tylekroć twoją drogą troskliwość pewnie zaspokoję. Znika za oknem. Julia, jak myślisz, czy się znów ujrzymy kiedy? Romeo, nie wątpię o tym, najmilsza, a wtedy wszystkie cierpienia nasze kwiatem tkaną kanwą do słodkich rozmów nam się staną. Julia, Boże, przeczuwam jakąś ciężką dolę. Wydajesz mi się teraz tam na dole jak trup, z którego znikły życia ślady. Czy mię wzrok myli? Jaki żeś ty blady? Romeo, i twoja także twarz jak pogrobowa. Smutek nas trawi. Bądź zdrowa, bądź zdrowa. Julia, odstępując od okna. O losie, ludzie mienią cię niestałym. Toż więc przez zawiść tylko prześladujesz tych, co kochają stale. Bądź niestały, bo wtedy będę mogła mieć nadzieję, że go niedługo będziesz zatrzymywał i wrócisz nazad. Pani Capulet za sceną. Julio, czyś już wstała? Julia, któż to mię woła? Głos, że to mej matki, nie spała żona, czy wstała tak rano? Jakiż niezwykły powód ją sprowadza? Wchodzi pani Capulet. Pani Capulet, jak się masz, Julciu? Julia, niedobrze mi, matko. Pani Capulet, wciąż jeszcze płaczesz nad stratą Tybalta? Chcesz, że go łzami dobyć z grobu? Choćbyś dopięła tego, wskrzesić go nie zdołasz. Przestań więc, pewien żal może dowodzić wielkiej miłości, ale wielkość żalu dowodzi pewnej płytkości pojęcia. Julia, trudno na taką stratę nie być czułą. Pani Capulet, tak, ale płacząc czujesz tylko stratę, nie tego, po kim płaczesz, moje dziecko. Julia, tak, czując stratę, mogę tylko płakać. Pani Capulet, przyznaj się jednak, że nie tyle płaczesz nad jego śmiercią, jako raczej nad tym, że jeszcze żyje ten łotr, co go zabił. Julia, jaki łotr, pani? Pani Capulet, ten ci łotr, Romeo. Julia, on i łotr żyją daleko od siebie. Przebacz mu, Boże, tak jak ja przebaczam. A przecie nie ma na świecie człowieka, który by bardziej ciężył mi na sercu. Pani Capulet, że mimo swoich niecnót jeszcze żyje. Julia, że go nie mogę dosiąc tym ramieniem, rada bym sama móc się na nim zemścić. Pani Capulet, dozna on zemsty, nie trosz się i nie płacz. Zlecę ja pewnej osobie w Mantui, gdzie ten wygnany renegat się schronił, dać mu traktament tak zniewalający, że wnet pośpieszy za Tybaltem. Wtedy będziesz, spodziewam się, zaspokojoną. Julia, nie zaspokoi mię Romeo nigdy, dopóki tylko żyć będzie. Tak silnie boleść po krewnym rozjątrza mi serce. O pani, jeśli tylko znajdziesz kogo, co się podejmie podać mu truciznę, ja ją przyrządzę, by po jej wypiciu Romeo zasnąć mógł jak najspokojniej. Jakże mnie korci słyszeć jego imię i nie móc zaraz dostać się do niego, by przywiązaniu memu do Tybalta dać odwet na tym, co go zamordował. Pani Capulet, znajdź ty sposoby, ja znajdę człowieka, teraz, że mam ci udzielić, dziewczyno, wesołych nowin. Julia, wesołe nowiny pożądane mi są w tak smutnych czasach. Jakaż tych nowin treść, kochana matko? Pani Capulet, masz troskliwego ojca, moje dziecię. On to, ażeby smutek twój rozproszyć, umyślił dzień i wyznaczył na radość tak dla cię, jak i dla mnie niespodzianą. Julia, cóż to za radość, matko, mogęż wiedzieć? Pani Capulet, ta, a nie inna, że w ten czwartek z rana piękny, szlachetny, młody hrabia Parys ma cię uczynić szczęśliwą małżonką, świętego Piotra kościele. Julia,
Na kościół świętego Piotra i Piotra samego. Nigdy on, nigdy tego nie uczyni. Zdumiewa mnie ten pośpiech. Mam iść za mąż, nim ten, co moim ma być mężem, zaczął starać się o mnie? Nim mi się dał poznać? Proszę cię, matko, powiedz memu ojcu, że jeszcze nie chcę iść za mąż, a gdybym koniecznie miała iść, to bym wolała pójść za Romea, który, jak wiesz dobrze, jest mi z całego serca nienawistny, niż za Parysa. Ha, to mi nowina. Wchodzi Kapulet i Marta. Pani Kapulet, oto twój ojciec, powiedz mu to sama. Zobaczę, jak on przyjmie twą odpowiedź. Kapulet, kiedy dzień kona, niebo spuszcza rosę, ale po skonie naszego krewnego pada ulewny deszcz. Cóż to, dziewczyno, czy jesteś cebrem? Ciągle jeszcze we łzach? Ciągłe wezbranie? W małej swej istotce przedstawiasz obraz łodzi, morza, wiatru, bo twoje oczy jakby morze ciągle falują łzami, biedne twoje ciało jak łódź żegluje po tych słonych falach. Wiatrem na koniec są westchnienia twoje, które ze łzami walcząc, a łzy z niemi, jeżeli nagła nie nastąpi cisza, strzaskają twoją łódkę. I cóż, żono, czyś jej zamiary nasze objawiła? Pani Kapulet. Tak, ale nie chcę i dziękuję za nie. Bodajby była z grobem zaślubioną. Kapulet. Co? Jak to nie chcę? Nie chcę? Nie chcę, mówisz? Nie jest nam wdzięczną? Nie pyszni się z tego? Nie poczytuje sobie za szczyt szczęścia? Niegodna, żeśmy jej najgodniejszego z werońskich chłopców wybrali za męża? Julia. Nie pysznam z tego, alem wdzięczna za to. Pyszną zaiste nie mogę być z tego, co nienawidzę. Lecz wdzięczną być winnam i za nienawiść w postaci miłości. Kapulet. Cóż to znów? Cóż to? Logika w spódnicy. Pysznam i wdzięcznam i za się nie wdzięcznam. Jednak nie pysznam. Słuchaj, świt żygłówko. Nie dziękuj wdzięcznie, ni się pyszń z niepyszna, lecz zbierz swe sprytne klepki na ten czwartek, by pójść z Parysem do świętego Piotra, albo cię każe zawlec tam na smyczy. Rozumiesz? Ty białaczko, ty szusfale, lalko łojowa. Pani Kapulet, wstydź się, czyś oszalał? Julia, błagam cię, ojcze, na klęczkach cię błagam. Pozwól powiedzieć sobie tylko słowo. Kapulet, precz, wszetecznico, dziewko nieposłuszna. Ja ci powiadam, gotuj się w ten czwartek. Iść do kościoła lub nigdy, przenigdy na oczy mi się więcej nie pokazuj. Nic nie mów, ani piśnij, ani trunij. Palce mnie świerzbią. Myśleliśmy, żono, że nas za skąpo Bóg pobłogosławił, dając nam jedno dziecko. Teraz widzę, że i to jedno jest jednem za wiele i że w niej mamy bicz Boży. Precz, plucho, cyganko jakaś. Marta, błogosław jej Boże, jegomość grzeszy tak fukając na nią. Kapulet, doprawdy? Czy tak sądzi wasza mądrość? Idź waść pytlować gębę z kumoszkami. Marta, nie mówię ci bluźnierstw. Kapulet, te refere kuku. Marta, czyż mówić zbrodnia? Kapulet, milcz, stara trajkotko. Schowaj swój rozum na babskie sejmiki, tu niepotrzebny. Pani Kapulet, za gorący jesteś. Kapulet, na miłość boską, to trzeba oszaleć. W dzień, w noc, wieczorem, rano, w domu, w mieście, sam, w towarzystwie, we śnie i na jawie, ciągle i ciągle rozmyślałem tylko o jej zamęściu. I teraz, gdym znalazł dlań oblubieńca, książęcego rodu, pana rozległych majątków, młodego, ukształconego, uposażonego do kolusieńka, jak mówią przymioty, jakich się może od mężczyzny żądać, trzeba, żeby mi jedna smarkata ma zgajowata gęzi odpowiadała? Nie chcę iść za mąż, nie mogę pokochać, jestem za młoda, wybaczcie mi, proszę. Nie chcesz iść za mąż? A to nie idź, zgoda. Ale mi nie właź w oczy, żeruj sobie, gdzie tylko zechcesz, byle nie w mym domu. Zważ to, pamiętaj, niezwykłem żartować. Czwartek za pasem, przyłóż dłoń do serca. Namyśl się dobrze, będziesz li powolną, znajdziesz dobrego we mnie przyjaciela. A nie, to marniej, żebrz, jęcz, mrzyj pod płotem. Bo jak Bóg w niebie, nigdy cię nie uznam za moje dziecko i z mojego mienia nawet źdźbło nigdy ci się nie oberwie. Com rzekł, dotrzymam. Wiesz, że jestem słowny. Wychodzi. Julia.
Nie masz litości w niebie, które widzi całą głębokość mojego cierpienia? Ty mię przynajmniej nie odpychaj, matko. Zwlecz to małżeństwo na miesiąc, na tydzień, albo mi pościel oblubieńcze łoże, w tymże grobowcu, w którym Tybald leży. Pani Capulet, nie mów nic do mnie, nic ci nie odpowiem. Rób, co chcesz, wszystko mi to obojętne. Wychodzi. Julia. O Boże, o ty moja karmicielko, poradź mi, powiedz, jak temu zaradzić. Mój mąż na ziemi, moja wiara w niebie. Jakżeż ta wiara ma na ziemię wrócić, nim mój mąż sam mi ją powróci z nieba po opuszczeniu ziemi? Daj mi radę. Niestety, że też nieba mogą nękać tak mdłą istotę jak ja. Nic nie mówisz? Nie masz że żadnej pociechy, żadnego na to lekarstwa? Marta. Mam ci, a to takie. Romeo na wygnaniu i o wszystko można iść w zakład, że cię już nie przyjdzie nagabać więcej. Chyba by ukradkiem. Ponieważ tedy rzecz tak stoi, sądzę, że nic lepszego nie masz do zrobienia, jak pójść za hrabię. Dalipan to wcale, co się nazywa, przystojny mężczyzna. Romeo kołek przy nim. Orzeł pani nie ma tak pięknych, żywych, bystrych oczu jak Parys. Nazwij mnie Hetką Pętelką, jeśli nie będziesz z Kretesem szczęśliwa w tym nowym stadle, bo ono jest stokroć lepsze niż pierwsze. A choćby nie było, to i tak tamten pierwszy już nie żyje. Tak jakby nie żył, przynajmniej dla ciebie. Skoro choć żyje, nie masz zeń pożytku. Julia, czy z serca mówisz? Marta, baj z duszy całej, jeśli nie z serca i nie z duszy, to je przeklnij oboje. Julia, amen. Marta, na co amen? Julia, bardzoś mi przez to dodała otuchy. Idźże i powiedz teraz mojej matce, że naraziwszy się na gniew rodzica, poszłam do celi ojca Laurentego, odprawić spowiedź i wziąć rozgrzeszenie. Marta, o idę, to mi pięknie i roztropnie. Wychodzi. Julia, stara niecnoto, zdradziecki szatanie, cóż jest niegodniej, cóż jest większym grzechem? Czy tak mię kusić do krzywoprzysięstwa? Czy lżyć małżonka mego temi usty, które mi tyle razy go pod niebo wznosiłam chwaląc? Precz, uwodzicielko, serce me odtąd zamknięte dla ciebie. Pójdę poprosić ojca Laurentego, by mi dał radę, a jeśli żadnego na tę przeciwność nie będzie sposobu, znajdę moc w sobie wstąpienia do grobu. Wychodzi. Akt czwarty. Scena pierwsza. Cela ojca Laurentego. Ojciec Laurenty i Parys. Ojciec Laurenty. W ten czwartek zatem, to bardzo pośpiesznie. Parys. Mój teść Capulet życzy sobie tego, a ja powodu nie mam rzecz odwlekać. Ojciec Laurenty. Nie znasz pan, mówisz, uczuć swojej przyszłej. Krzywa to droga, ja takich nie lubię. Parys. Bez miary płaczę nad śmiercią Tybalta. Mało mi jej przeto mówił o miłości, bo Wenus w domu łez się nie uśmiecha. Ojciec jej, mając to za niebezpieczne, że się tak bardzo poddaje żalowi, w mądrości swojej przyspiesza nasz związek, by zatamować źródło tych łez, które w odosobnieniu cieką za obficie, a w towarzystwie prędzej mogą ustać. Znasz teraz, ojcze, powód tej nagłości. Ojciec Laurenty, na stronie. Obym mógł nie znać powodów do zwłoki. Głośno. Patrz, hrabio, oto twa przyszła nadchodzi. Wchodzi Julia. Parys. Szczęsny traf dla mnie, piękna przyszła żono. Julia. Być może przyszłość jest nieodgadnioną. Parys. To może ma być już w ten czwartek z rana. Julia. Co ma być, będzie. Ojciec Laurenty. Prawda to zbyt znana. Parys. Przyszłaś się pani spowiadać przed ojcem? Julia. Mówiąc to, panu bym się spowiadała. Parys. Nie zaprzecz przed nim, pani, że mię kochasz. Julia. Że jego kocham, to wyzna mi panu. Parys. Wyznasz mi także tuszę, że mnie kochasz. Julia. Gdyby tak było, większą by to miało wartość wyznane z daleka niż w oczy. Parys. Biedna, łzy bardzo twarz twą oszpeciły. Julia. Niewielkie przez to odniosły zwycięstwo. Dosyć już była ubogą przed niemi. Nie jest to krzywda, panie, ale prawda i w oczy sobie ją mówię. Parys. Twarz twoja do mnie należy, a ty jej uwłaczasz. Julia. Nie przeczę, moja bowiem była inna.
Masz li czas teraz, mój ojcze duchowny? Czyli też mam przyjść wieczór po nieszporach? Ojciec Laurenty, nie brak mi teraz czasu, smętne dziecię. Racz, panie hrabio, zostawić nas samych. Paryż, niech mnie Bóg broni świętym obowiązkom stać na przeszkodzie. Julio, w czwartek z rana przyjdę cię zbudzić. Bądź zdrowa tymczasem i przyjm pobożne to pocałowanie. Wychodzi. Julia. O, zamknij, ojcze, drzwi, a jak je zamkniesz, przyjdź płakać ze mną. Nie ma już nadziei. Nie ma ratunku, nie ma ocalenia. Ojciec Laurenty. Ach, Julio, znam twą boleść. Mnie samego nabawia ona prawie odurzenia. Słyszałem i nic z tego nie odwleczę, że w przyszły czwartek wziąć masz ślub z tym hrabią. Julia, nie mów mi, ojcze, że o tym słyszałeś, chyba że powiesz, jak tego uniknąć. Jeżeli w swojej mądrości nie znajdziesz żadnego na to środka, to przynajmniej postanowienie moje nazwij mądrem, a w tym sztylecie zaraz znajdę środek. Bóg złączył moje i Romea serce, ty nasze dłonie. I nim ta dłoń świętą pieczęcią twoją z Romeem spojona, inny akt stwierdzi, nim to wierne serce w zdradzieckim buncie odda się innemu, to ostrze zada śmierć sercu i dłoni. Daj mi więc jaką radę zaczerpniętą z długoletniego doświadczenia twego, albo bądź świadkiem, jak ten nóż rozstrzygnie sprawę pomiędzy mną a moim losem, wnet zaradzając temu, czego ani wiek, ani rozum nie mógł doprowadzić do rozwiązania zgodnego z honorem. Mów prędko, pilno mi wstąpić do grobu, jeśli mi powiesz, że nie ma sposobu. Ojciec Laurenty. Stój, córko! Mam ja w myśli pewien środek, wymagający równie rozpaczliwej determinacji, jak jest rozpaczliwem to, czemu chcemy zapobiec. Jeżeli dla uniknięcia małżeństwa z Paryżem masz siłę woli odjąć sobie życie, to się odważysz snać na coś takiego, co będąc tylko podobnym do śmierci, uwolni cię od hańby, jakiej chciałaś ujść przez zadanie jej sobie naprawdę. Masz li odwagę, to ci wskażę ten środek. Julia, o, każ mi, zamiast być żoną Paryża, skoczyć ze szczytu wieży w rozbójniczych gości jaskiniach, w legowiskach wężów, zamknij mię w jedną klatkę z niedźwiedziami, albo mię wepchnij nocą do kostnicy zewsząd pokrytej szczątkami szkieletów, poczerniałymi kośćmi i czaszkami. Każ mi wejść żywcem w grób świeżo kopany i w jeden całun z trupem się owinąć. Wszystko to dawniej dreszcz budziło we mnie, ale bez trwogi uczynię to zaraz, bylebym tylko pozostała czystą małżonką mego lubego kochanka. Ojciec Laurenty. Słuchaj więc, idź do domu, bądź wesołą. Przystań na związek z hrabią. Jutro środa. Staraj się jutro na noc zostać samą. Niech Marta nie śpi ten raz w twym pokoju. Masz tu flaszeczkę, weźmiesz ją do łóżka i filtrowany likwor ten wypijesz, a wnet po wszystkich żyłach cię przebiegnie usypiający dreszcz, który owładnie wszelką żywotną funkcją. Wszystkie pulsa wstrzymają w tobie swe zwyczajne bicie. Ni dech, ni ciepło nie wskaże, że żyjesz. Róże ust twoich i policzków zbledną jak popiół. Oczu zasłony zapadną, jak gdy dłoń śmierci zakrywa dzień życia. Każdy twój członek pozbawiony władzy zdrętwieje, stęgnie, zziębnie, jak u trupa. I w tym pozornym stanie nagłej śmierci zostawać będziesz 42 godzin. Wtedy się ockniesz jak ze snu błogiego, gdy więc nazajutrz z rana narzeczony przyjdzie cię zbudzić, znajdzie cię umarłą, po czym jak każe zwyczaj przystrojona w godowe szaty, w odsłoniętej trumnie, złożoną będziesz pod owym sklepieniem, gdzie leżą wszyscy ze krwi kapuletów, uwiadomiony tymczasem przeze mnie o naszym planie Romeo przybędzie. Wraz ze mną czekać będzie w owym lochu na twe ocknienie, i tej samej nocy uprowadzi cię skrycie do Mantui. To cię uchroni od hańby grożącej, jeśli brak woli lub niewieścia bojaźń od wykonania tego cię nie wstrzyma. Julia. O, daj mi, nie mów o bojaźni. Ojciec Laurenty. Masz, idź bądź niewzruszoną i szczęśliwą w tym przedsięwzięciu. Wyprawię natychmiast jednego z naszych braci do Mantui z listem do twego męża. Julia. O, nadziejo, ty mi bądź bodźcem, a hasłem Romeo, bądź zdrów, mój ojcze. Odchodzi. Scena druga. Pokój w domu Kapuletów. Wchodzą Kapulet, pani Kapulet, Marta i słudzy. Kapulet do służącego. Proś te osoby, co tu są spisane.
Służący wychodzi. A Waś 20 biegłych zbierz kucharzy. Drugi służący. Nie będzie zły ani jeden, jaśnie panie, bo się przekonam wprzód o każdym, czy umie sobie oblizywać palce. Kapulet. A to na co? Drugi służący. Zły to kucharz, jaśnie panie, co nie oblizuje sobie palców, o którym się więc przekonam, że tego nie umie, tego nie sprowadzę. Kapulet. Ruszaj. Wychodzi służący. Wątpię, czy wszystko na czas wygotuję. Bodaj cię. Prawdaż to, że Julia poszła do ojca Laurentego? Marta. Poszła, panie. Kapulet. To dobrze, może on co na niej wskóra. Cięta, uparta to skóra na buty. Wchodzi Julia. Marta. Patrz pan, jak raźnie wraca od spowiedzi. Kapulet. No, sekutnico, gdzieżeś to bywała? Julia. Gdzie mię żałować nauczono, panie, za grzech uporu i nieposłuszeństwa naprzeciw woli twojej? Świętobliwy kapłan Laurenty kazał mi się rzucić do twych nóg i o przebaczenie prosić. Przebacz mi, ojcze, będę już uległą. Kapulet. Niech tam kto pójdzie prosić pana hrabię. Jutro mieć muszę spleciony ten węzeł. Julia. Spotkałam hrabię w celi Laurentego i okazałam mu miłość jak mogłam, nie przekraczając granicy skromności. Kapulet. To co innego. Tak to dobrze, powstań. Tak być powinno, tak córce przystoi. Prosić tu hrabię, żeby przyszedł zaraz. Dali pan, święty to człek z tego mnicha. Słusznie mu całe miasto cześć oddaje. Julia. Marto, pójdź ze mną do mego pokoju. Wszak mi pomożesz przymierzyć przyborów, jakie na jutro uznasz za stosowne. Pani Kapulet. Po co dziś? Jutro będzie dosyć czasu. Kapulet. Idź z nią waść, jutro pójdziemy do kościoła. Julia z Martą wychodzi. Pani Kapulet. Nie wiem, czy zdążym z przygotowaniami, już wieczór. Kapulet. Nie troszcz się, dojrzę wszystkiego i wszystko będzie dobrze, za to ręczę. Idź do Juleczki, pomóż jej się przybrać, ja się tej nocy nie położę, będę na ten raz pełnił urząd gospodyni. Hej, służba, cóż to, wszyscy się rozeszli? Mniejsza z tem, pójdę sam hrabię uprzedzić o zaszłej zmianie. Lekko mi na sercu, że się ten kozioł przecie opamiętał. Wychodzą. Scena trzecia. Pokój Julii. Wchodzi Julia i Marta. Julia. Tak, ten strój wezmę. Ale złota nianiu, proszę cię, zostaw mię na tę noc samą, bo dużo muszę pacierzy odmówić dla uproszenia sobie względów niebios nad moim stanem, jak wiesz, pełnym grzechu. Wchodzi pani Kapulet. Pani Kapulet. Takeś zajęta? Mamże ci dopomóc? Julia. Nie, pani. Jużeśmy we dwie wybrały, co mi na jutro może być potrzebnem. Pozwólbym teraz samą pozostała i niechaj Marta spędzi tę noc z tobą. Pewnam, że wszyscy macie dość roboty przy tym tak nagłym obchodzie. Pani Kapulet. Dobranoc, połóż się, spocznij, potrzebujesz tego. Wychodzą pani Kapulet i Marta. Julia. Dobranoc, Bóg wie, kiedy się zobaczym. Zimny dreszcz trwogi na wskroś mnie przejmuje i jakby mrozi we mnie ciepło życia. Zawołam na nie, by ochłonąć nieco. Nianiu, po cóż tu ona? Straszliwy ten czyn wymaga właśnie samotności. Ha, pójdź, flakonie. Gdyby jednakże ten płyn nie skutkował, miałażbym gwałtem z hrabią być złączona? Nie, nie, ucieczka wtem. Leży tu w odwodzie. Kładzie na stole sztylet. A gdyby też to miała być trucizna, którą mi ksiądz ten zręcznie śmierć chce zadać, by ujść z zarzutu, że dał ślub kobiecie, którą już pierwej zaślubił z kim innym? To by być mogło, ale nie, tak nie jest, bo jego świętość jest wypróbowana i nawet myśli tej nie chcę przypuszczać, lecz gdybym w grobie się ocknęła pierwej, nim mnie Romeo przyjdzie oswobodzić, to byłoby okropnie. Nie udusiłażbym się wśród tych sklepień, gdzie nigdzie zdrowe nie wnika powietrze i nie umarłażbym wprzód, nim Romeo przyjdzie na pomoc? A choćby mi żyła, czyliżby straszny wpływ nocy i śmierci, którą dokoła będę otoczona, obok wrażenia, jakie sprawić musi samaż miejscowość tego sklepionego starożytnego lochu, w którym kości zmarłych mych przodków od lat niepamiętnych nagromadzone leżą, kiedy świeżo złożony tybald gnije pod całunem i kiedy nocą o pewnych godzinach duchy, jak mówią, odbywają schadzki? Niestety, czyliżby prawdopodobnie to wszystko, gdybym wcześniej się ocknęła, a potem zapach trupi, krzyk podobny do tego, jaki wydaje ów korzeń ziela po krzyku, gdy się go wyrywa, krzyk wprawiający ludzi w obłąkanie,
Czyliżby wszystko to w razie ocknienia nie pomieszało mi zmysłów? Czyliżbym po szalonemu nie igrała wtedy z kośćmi mych przodków, nie poszła się pieścić z trupem Tybalta i w tym rozstrojeniu nie rozbiłażbym sobie rozpaczliwie głowy piszczelą którego z pradziadów jak pałką? Patrzcie, patrzcie, zdaje mi się, że duch Tybalta widzę ścigający Romea za to, że go wygnał z ciała. Stój, stój, Tybalcie! Przytyka flakon do ust. Do ciebie, mój luby, spełniam ten toast zbawienia lub zguby. Wypija napój i rzuca się na łóżko. Scena czwarta. Sala w domu Capuletów. Wchodzi pani Capulet i Marta. Pani Capulet, weź te półmiski i wydaj korzeni. Marta, piekarz opik wywoła i daktyle. Wchodzi Capulet. Capulet, śpieszcie się, śpieszcie. Już drugi kur zapiał. Poranny dzwonek ozwał się, to trzecia. Dojrzyj ciast, moja Marto. Nie szczędź przypraw. Marta, co to za wścibstwo? Idźże się pan przespać. Dali pan, jutro się nam rozchorujesz z tego niewczasu. Capulet, ani krzty do licha. Nie wysypiałem się dla spraw mniej ważnych, a przecie nigdy nie zachorowałem. Pani Capulet, wiem ci ja dobrze, wiem. Umiał jegomość swojego czasu myszkować, lecz teraz ja czuwam nad tym, abyś pan nie czuwał. Wychodzą pani Capulet i Marta. Capulet, zazdrosna sztuka. Wchodzą słudzy z rożnami, koszami i drzewem. Hej, co tam niesiecie? Pierwszy sługa. Rzeczy do kuchni, ale nie wiem jakie. Capulet, śpiesz się. Wychodzi służący. Idź wasze suchszych sztab narąbać. Piotr ci kloc wskaże potemu. Drugi sługa. Jeżeli o kloca idzie, to dość mnie samego, nie potrzebuję się zwracać do Piotra. Wychodzi. Capulet, masz słuszność, żywo. Dali pan już dnieje i hrabia będzie tu zaraz z muzyką, tak przyrzekł. Słychać muzykę. Otóż idzie, już go słychać. Hej, żono, Marto, chodźcie tu, hej, Marto. Wchodzi Marta. Idź, obudź Julkę, ubierz ją co żywo. Ja pogawędzę tymczasem z Parysem. Śpiesz się, nie marudź, pan młody już przyszedł. Co tchu się zwijaj, wychodzi. Scena piąta. Pokój Julii. Julia w łóżku. Wchodzi Marta. Marta. Panienko, Julciu, jak się to zaspało. Wstawaj, gołąbku, wstawaj, wstydź się, śpiochu. Panienko, duszko, rybko. Ani mru-mru. Chcesz, widzę, wyspać się za cały tydzień. Jakbyś wiedziała, że ci hrabia pary z następnej nocy nie da oka zmrużyć. Odpuść mi, panie, amen. Jak śpi smacznie. Muszę ją jednak zbudzić. Julciu, Julciu. Niechno cię hrabia Parys tak zastanie, to się dopiero zerwiesz. Cóż to, w sukni? Jużeś ubrana i znów się pokładłaś? Dosyć już tego, Julciu. Panno Julio. Ha, przez Bóg żywy. Na pomoc, na pomoc. Ona nie żyje. O ja nieszczęśliwa. Po co mi było się rodzić? Na pomoc, choć trochę akwawity. Panie, pani. Wchodzi pani Capulet. Pani Capulet. Co to za hałas? Marta, o dniu niefortunny. Pani Capulet, mów, co się stało. Marta, patrz pani. Pani Capulet, o nieba, o moje dziecię, o moja pociecho. Wstań, odżyj, albo umrę razem z tobą. Na pomoc, wołaj pomocy. Wchodzi Capulet. Capulet, co za guzdralstwo, pan młody już czeka. Marta, ona nie żyje, rozstała się z życiem. O dniu żałosny. Pani Capulet, o dniu opłakany, ona nie żyje, nie żyje, nie żyje. Capulet, puśćcie mię, niech zobaczę, jak lód zimna. Krew w niej zastygła, członki jej zdrętwiały. Dawno już życie z tych ust uleciało. Śmierć ją zważyła, jak mróz najpiękniejszy pierwiosnek w maju. Nieszczęsny ja starzec. Marta, o niefortunny dniu. Pani Capulet, o dniu boleści. Capulet, śmierć ta niszcząca wszystkie me nadzieje, głos mi tamuje i zamyka usta. Wchodzi ojciec Laurenty i Parys z muzykantami. Ojciec Laurenty, czy panna młoda już jest w pogotowiu iść do kościoła? Capulet, iść, ale nie wrócić. O synu, w wilię dnia twojego ślubu śmierć zaślubiła twą oblubienicę. Patrz, oto leży ten kwiat w jej uścisku.
Śmierć jest mym zięciem, śmierć jest mym dziedzicem. Umrę i wszystko jej oddam, bo wszystko oddaję śmierci, która oddaje ducha. Parys. Tak dawno wzdychał do tego poranku i takiż widok czekał mnie u mety. Pani Capulet. Dniu nienawistny, przeklęty, ohydny, stokroć obmierzły, jakiemu równego w obiegu swoim czas jeszcze nie widział. Jedno mieć tylko, jedno biedne dziecko, jedną uciechę i jedną pociechę. I tę zabiera śmierć nielitościwa. Marta. O smutny, smutny dniu, o dniu żałosny, najopłakańszy, najniefortunniejszy, jaki widziałam w życiu kiedykolwiek. O dniu, o smutny dniu, o dniu żałosny. Nie było nigdy jeszcze dnia takiego, o stokroć smutny dniu, stokroć żałosny. Parys. Okrutna sroga świętokradzka śmierci. Tyś mię podeszła, obdarła, zgnębiła. Przez ciebie niebo stracił, okrutnico. O Julio, luba, życie, już nie życie. Niemniej jednakże luba i po śmierci. Capulet. Zawistny, twardy, niecny, zbójczy losie. Po cóż ci, po co było tak tyrańsko wniwecz obracać naszą uroczystość? O moje dziecko, raczej duszo moja, nie moje dziecko, bo dziecko jest trupem. I wraz z niem cała pociech mych ostoja, cały wdzięk życia stał się śmierci łupem. Ojciec Laurenty, przestańcie, rozpacz nie leczy rozpaczy. Nadobne dziecię to było własnością zarówno nieba, jak i waszą. Niebo zabrało swoją część, tem lepiej dla niej. Wyście nie mogli waszej części ziemskiej ustrzec od śmierci, ale część jej lepszą niebo zachowa w wiekuistym życiu. Jej wywyższenie było szczytem waszych życzeń i dążeń. W niem zakładaliście swój raj na ziemi i płaczecież teraz i rozpaczacież, widząc ją wzniesioną ponad obłoki do istnego raju. O zła to miłość jęczeć z żalu wtedy, kiedy tym, których kochamy, jest dobrze. Nie ta dziewica dobrze poszła za mąż, co długie lata przeżyła w zamęściu, lecz ta, co młodo zamężną umiera. Połóżcie tamę łzom i umaiwszy to piękne ciało liśćmi rozmarynu, każcie je wedle zwyczaju niebawem w świątecznych szatach zanieść do kościoła. Świętymi wprawdzie są boleści prawa, przecież rozsądek z łez się naigrawa. Capulet. Cośmy nagody przysposabiali, to musi teraz posłużyć na pogrzeb. Weselna uczta zamieni się w stypę. Dźwięk strun, więk dzwonów, pieśni wsmętne treny. Mirtowy wieniec martwą skroń otoczy. Słowem wszystko się w opak przeistoczy. Ojciec Laurenty. Wyjdźcie stąd państwo i ty, hrabio, także. Niech się gotuje każdy odprowadzić te piękne zwłoki na wieczny spoczynek. Snadź niebo na was o coś zagniewane. Nie jątrzcież jego gniewu jeszcze gorzej, oporem przeciw świętej woli Bożej. Wychodzą Capulet, pani Capulet, Parys i ojciec Laurenty. Pierwszy muzykant. Trzeba nam podobno schować dudy w miech i wynieść się za drzwi. Marta. Tak, tak, schowajcie swoje instrumenty, poczciwi ludzie. Nie ma tu co robić. Drugi muzykant. Może ci się jeszcze co znajdzie? Wchodzi Piotr. Piotr. Zagrajcie mi na basetli, panowie muzykanci. Zagrajcie mi na basetli, jeśli mi dobrze życzycie. Pierwszy muzykant. Dlaczego na basetli? Piotr. Bo moja dusza gra teraz na drumli. Zagrajcie mi co smętnie skocznego dla rozweselenia. Pierwszy muzykant. Daj nam waść pokój. Nie pora teraz do gęćby. Piotr. Nie chcecie zatem? Pierwszy muzykant. Nie. Piotr. Czekajcie, zapłacę wam za to. Pierwszy muzykant. Czem takiem? Piotr. Nie brzęczącą monetą, jak mi Bóg miły, ale bitą monetą, monetą godną rzępołów. Pierwszy muzykant. To my się wać panu równą monetą odpłacimy, monetą godną lokajów. Piotr. Przód ja wam lokajską klingą zagram po brzuchu. Drugi muzykant. Schowaj wać pan swój rożen, a wydobądź lepiej swój dowcip. Piotr. Strzeżcie się ostrza mego dowcipu, bo was przeszyję na wylot. Baczność. Śpiewa. Gdy z piersi płynie jęk, a serce żal zakrwawia, muzyki srebrny dźwięk. Dlaczego srebrny dźwięk? Dlaczego muzyki srebrny dźwięk? Cóż waś na to, mości prymusie gajdo? Pierwszy muzykant. Już ci dlatego, że srebro ma dźwięk miły. Piotr. Brawo, a waś co na to, mości klawicymbale? Drugi muzykant.
Dlatego sądzę, że muzykanci grają za srebro. Piotr. Brawo także. A waś co o tem sądzisz, mości kaleczy uchu? Trzeci muzykant. Nie wiem doprawdy, co o tem sądzić. Piotr. No to ja ci powiem. Muzyki srebrny dźwięk mówi się dlatego, że takie jak wy niedołęgi rzadko kiedy złota za muzykę dostają. Wychodzi śpiewając. Muzyki srebrny dźwięk natychmiast ulgę sprawia. Pierwszy muzykant. Cóż to za bezczelny łotr z tego hultaja? Drugi muzykant. Pal go, kaci. Zejdźmy tam na dół wmieszać się między orszak żałobny i czekać. Rychło co spadnie z półmiska. Wychodzą. Akt piąty. Scena pierwsza. Mantua. Ulica. Wchodzi Romeo. Romeo. Jeżeli można ufać sennym wróżbom, wkrótce mię czeka jakaś wieść radosna. Król mego łona oddycha swobodnie i duch mój przez dzień cały niezwyczajnie lekkim nad ziemię wznosi się polotem. Śniłem, że moja ukochana przyszła i że znalazła mnie nieżywym. Dziwny sen, co pozwala myśleć umarłemu. Lecz ona swemi pocałowaniami tyle tchu wlała w martwe moje usta, żem nagle odżył i został cesarzem. Ach, jakże słodką jest miłość naprawdę, kiedy jej mara taką rozkosz sprawia. Wchodzi Baltazar. Wieści z Werony. Cóż tam, Baltazarze? Czy mi przynosisz list od Laurentego? Co robi Julia? Czy zdrów jest mój ojciec? Jak się ma Julia? Po raz drugi pytam, bo nie ma złego, jeśli jej jest dobrze. Baltazar. Wszystko więc dobrze, bo jej już źle nie jest. Ciało jej leży w lochach kapuletów, a duch jej gości między aniołami. Widziałem, jak ją złożono do sklepień i wziąłem pocztę, aby o tem panu donieść czym prędzej. Przebacz pan, że taką złą wieść przynoszę. Wszakże uwiadamiać pana o wszystkim byłem w obowiązku. Romeo. Masz to być prawdą? Zgaśnijcie więc gwiazdy. Wszak wiesz, gdzie mieszkam. Przynieś mi papieru i atramentu. Idź potem na pocztę zamówić konie. Wyjeżdżam tej nocy. Baltazar. Wybacz pan, ale tak go nie zostawię. Wyglądasz blado, ponuro i wzrok twój coś niedobrego zapowiada. Romeo. Cicho. Mylisz się. Zostaw mię, zrób com kazał. Czy nie masz listu od księdza? Baltazar. Nie, panie. Romeo. Mniejsza mi o to. Idź zamówić konie. Wkrótce pośpieszę za tobą. Wychodzi Baltazar. Tak, Julio. Tej jeszcze nocy spocznę przy twym boku. O środek tylko idzie. O, jak prędko zły zamiar wnika w myśl zrozpaczonego. Gdzieś niedaleko stąd mieszka aptekarz. Przed paru dniami widziałem go. Pomnę, jak zasępiony w podartym odzieniu przebierał zioła. Zapadłe miał oczy, ciało od wielkiej nędzy jak wiór wyschłe. W nikczemnym jego sklepiku żółw wisiał, wypchany aligator obok szczątków dziwnego kształtu ryb. Na jego półkach leżała tu i owdzie zbieranina próżnych flasz, słojów, zielonych czerepów, pęcherzów, stęchłych nasion, resztki sznurków i zapleśniałe kawałki lukrecji. Na widok tego pomyślałem sobie, komu by była potrzebna trucizna, której w Mantui sprzedaż gardłem każą? Niechaj by przyszedł do tego hołysza, on by dostarczył mu jej. Myśl ta była niestety wróżbą mej potrzeby własnej. Sam w niej dziś jestem i tenże sam człowiek z potrzeby będzie musiał jej zaradzić. Jeżeli się nie mylę, tu on mieszka. Z powodu święta kram jego zamknięty. Hej, aptekarzu! Wchodzi aptekarz. Aptekarz. Któż to woła takim donośnym głosem? Romeo. Zbliż się tu, człowieku. Widzę, że jesteś w niezamożnym stanie. Weź te 40 dukatów, a daj mi drachmę trucizny takiej, co by mogła po wszystkich żyłach rozejść się od razu i nienawistne życie odjąć temu, co jej zażyje. Co by tak gwałtownie wygnała oddech z piersi, jak gwałtownie lądem dotknięty proch wypędza pocisk z czeluści działa. Aptekarz. Mam ja taki środek, ale w Mantui prawo śmiercią karze każdego, co się waży go udzielić. Romeo. Tak bardzo jesteś biedny, tak cię srodze losu pośledza i boisz się umrzeć? Głód z twych lic z oczu patrzy niedostatek. Łatana nędza wisi na twym grzbiecie. Świat ci nie sprzyja, ani prawo świata, bo świat nie daje ci prawa być bogatym.
Drwi więc spraw, przyjm to i przestań być biednym. Aptekarz. Ubóstwo, a nie chęć skłania mnie ulec. Romeo. Ubóstwo twoje też, niechęć opłacam. Aptekarz. Weź pan to. Rozczyń w jakimkolwiek płynie i płyn ten wypij, a choćbyś miał siłę 30 ludzi, wnet wysioniesz ducha. Romeo. Oto masz złoto, tę truciznę zgubną dla duszy ludzkiej, która więcej zabójstw na tym obmierzłym świecie dokonywa, niż owe marne preparaty, których pod karą śmierci sprzedać ci nie wolno. Nie ty mnie, ja ci sprzedałem truciznę. Bądź zdrów, kup strawy i odziej się w mięso. Kordiale, nie trucizno, pójdź mi służyć u grobu Julii, bo tam cię mam użyć. Rozchodzą się. Scena druga. Cela ojca Laurentego. Ojciec Laurenty sam. Brat Jan. Za sceną. Otwórz, wielebny ojcze Franciszkanie. Ojciec Laurenty. Toć nie czy inny głos jak brata Jana. Otwiera drzwi. Witaj z Mantui. Cóż, Romeo, marzli ustną odpowiedź jego czy na piśmie? Wchodzi brat Jan. Brat Jan. Kiedy za jednym bosym zakonnikiem naszej reguły, który miał iść ze mną i był przy chorym, poszedłem na miasto i jużem znalazł go, miejscy pachołcy, podejrzewając, żeśmy byli w domu tkniętym zarazą, opieczętowali drzwi i nie chcieli nas puścić na zewnątrz. Nie mogłem się więc udać do Mantui. Ojciec Laurenty. Któż tedy zaniósł mój list do Romea? Brat Jan. Nikt go nie zaniósł. Oto jest, nie mogłem ani go posłać do Mantui, ani wam go odesłać. Tak nas pilnowano. Ojciec Laurenty. Nieszczęsny trafię. Ten list był tak ważny. Niedoręczenie go może fatalne skutki sprowadzić. Biegnij, bracie Janie. Postaraj no się gdzie o drąg żelazny i tu go przynieś. Brat Jan. Natychmiast przyniosę. Wychodzi. Ojciec Laurenty. Muszę czym prędzej śpieszyć do grobowca. W ciągu 3 godzin Julia się przebudzi. Gniewać się na mnie będzie, żem Romea nie uwiadomił o tym, co się stało, ale napiszę do niego raz jeszcze i tu ją skryję do jego przybycia. Biedny ty prochu, w grobie już za życia. Wychodzi. Scena trzecia. Cmentarz. Na nim grobowiec z rodziny Kapuletów. Wchodzi Parys z paziem, niosącym kwiaty i pochodnię. Parys. Daj mi pochodnię, chłopcze, i idź z Bogiem. Lub zgaź ją, nie chcę, żeby mnie widziano. Idź się położyć owdzie pod cisami i ucho przyłóż do ziemi, a skoro usłyszysz czyje kroki na cmentarzu, którego ryty grunt łatwo je zdradzi, wtedy zagwizdnij na znak, że ktoś idzie. Daj mi te kwiaty, idź, zrób, jakem kazał. Paś. Strasznie mi będzie pozostać samemu w pośród cmentarza, jednakże spróbuję. Oddala się. Parys. Drogi mój kwiecie, kwieciem posypuję twe oblubieńcze łoże, drogi grobie, który w obrębie swoim przechowujesz najdoskonalszy wzór utworu Boga. Urocza Julio, towarzyszko niebian, przyjm tę ostatnią ofiarę ode mnie, com cię za życia wielbił i po śmierci czcią niewygasłą świecę twój grobowiec. Paś gwiżdże. Chłopiec mój daje hasło, ktoś się zbliża. Czyjaż to stopa śmie nocą tu zmierzać i ten żałobny mój przerywać obrzęd? Z pochodnią nawet, odstąpmy na chwilę. Oddala się. Wchodzi Romeo i Baltazar z pochodnią, Oskardem i tym podobne. Romeo. Podaj mi, Oskard, i drąg, weź to pismo. Oddasz je memu ojcu jak najraniej. Daj no pochodnię. Co bądź tu usłyszysz, albo zobaczysz, pamiętaj, jeżeli miłe ci życie, pozostać z daleka i nie przerywać biegu mej czynności. W to łoże śmierci wejść chcę częścią po to, aby zobaczyć tę, co w niem spoczywa, lecz głównie po to, aby zdjąć z jej palca szacowny pierścień, który mi do czegoś ważnego nieodbicie jest potrzebny. Idź więc, zastosuj się do moich życzeń. Gdybyś zaś płochą, zdjęty ciekawością, wrócił podglądać dalsze moje kroki, na Boga, wszystkie kości bym ci roztrząsł i posiał niemi ten niesyty cmentarz. Umysł mój dziko jest usposobiony, niepowstrzymaniej i nieubłaganiej niż głodny tygrys lub wzburzone morze. Baltazar. Odejdę, panie, i będę ci posłuszny. Romeo. Okażesz mi tę przyjaźń. Weź ten worek, poczciwy chłopcze, bądź zdrów i szczęśliwy. Baltazar.
Bądź co bądź stanę tu, gdzie na uboczu, bo mu zły jakiś zamiar patrzy z oczu. Oddala się. Romeo. Czarna pieczaro, o ty wnętrze śmierci, tuczne najdroższym na tej ziemi szczątkiem, otwórz mi swoją zardzewiałą paszczę, a ja ci nową żertwę rzucę za to. Odbija drzwi grobowca. Paryż. To ten wygnany, zuchwały Monteki, co zamordował Tybalta, po którym żal, jak mnie mają, sprowadził śmierć Julii. I on tu przyszedł knuć jeszcze zamachy przeciw umarłym. Muszę go powstrzymać. Postępuję naprzód. Spuść świętokradzką dłoń, niecny Monteki. Możesz się zemstasz za grób rozciągać? Skazany zbrodniu, aresztuję ciebie. Bądź mi posłuszny i pójdź, musisz umrzeć. Romeo, muszę za prawdę i potom tu przyszedł. Młodzieńcze, nie draźń człowieka w rozpaczy. Zostaw mię, odejdź. Pomyśl o tych zmarłych i zadrżyj. Błagam cię na wszystkie względy. Nie wal nowego grzechu na mą głowę, przyprowadzając mię do pasji. Odejdź. Na Boga życzę ci lepiej niż sobie, bom ja tu przyszedł przeciw sobie zbrojny. O, odejdź, odejdź. Żyj i powiedz potem. Z łaski szaleńca cieszę się żywotem. Paryż. Za nic mam wszelkie twoje przełożenia i aresztuję cię jako złoczyńcę. Romeo, wyzywasz mą wściekłość, broń się zatem. Walczą. Paś, o nieba, biją się, biegnę po wartę. Wychodzi. Paryż padając. Zabity jestem. O, jeśli masz litość, otwórz grobowiec i złóż mię przy Julii. Umiera. Romeo, stanie ci się zadość, lecz któż to jest taki? To hrabia Paryż, Merkucja plemiennik. Cóż to mi w drodze prawił mój służący? Lecz wtedy moja nieprzytomna dusza uwagi na to nie zwróciła. Paryż mówił, podobno miał zaślubić Julię. Czy on to mówił? Czy mi się to śniło? Czyli też byłem w obłąkaniu, myśląc, że jego wzmianka o Julii tak brzmiała. Daj mi uścisnąć twą dłoń. O, ty w jedną księgę niedoli ze mną zapisany. Złożę twe zwłoki w triumfalnym grobie. W grobie? Nie, młoda ofiaro, nie w grobie. W latarni raczej, bo tu Julia leży, a blask jej wdzięków zmienia to sklepienie przybytek światła. Spoczywaj w pokoju. Trupie, rękami trupa pogrzebiony. Składa ciało Paryża w grobowcu. Mówią, że nieraz ludzie bliscy śmierci miewali chwile wesołe. Ich stróże zwą to ostatnim przedśmiertnym wybłyskiem. Coś podobnego i u mnie się zdarza? Julio, kochanko moja, moja żono, śmierć, co wyssała miód twojego tchnienia, wdzięków twych zatrzeć nie zdołała jeszcze. Nie jesteś jeszcze zwyciężoną. Karmin, ten sztandar wdzięków nie przestał powiewać na twoich licach i bladej swej flagi zniszczenie na nich jeszcze nie zatknęło. Ty, Balcie, tyż to śpisz pod tym całunem? Mogę szczem lepszem zadość ci uczynić, jakże tą ręką, co zabiła ciebie, przetnę dni tego, co był twoim wrogiem. Przebacz mi, przebacz, ty, Balcie. Ach, Julio, jakżeś ty jeszcze piękna. Mamże myśleć, że bezcielesna nawet śmierć ulega wpływom miłości? Że chudy ten potwór w ciemnicy tej cię trzyma jak kochankę? Bojąc się tego, zostanę przy tobie i nigdy, nigdy już nie wyjdę z tego pałacu nocy. Tu, tu mieszkać będę, pośród twojego orszaku, robactwa. Tu sobie stałą założę siedzibę, gdy z tego ciała znużonego światem otrząsnę jarzmo gwiazd zawistnych. Oczy, spojrzyjcie po raz ostatni. Ramiona, po raz ostatni zegnijcie się w uścisk. A wy, podwoje tchu, zapieczętujcie pocałowaniem akt sojuszu z śmiercią, na wieczne czasy mający się zawrzeć. Pójdź ty, niesmaczny, cierpki przewodniku, blady sterniku, pójdź rzucić o skały falami życia skołataną łódkę. Do ciebie, Julio, piję. Walny aptekarzu, płyn twój skutkuje, całując umieram. Umiera. Wchodzi ojciec Laurenty z przeciwnej strony cmentarza z latarnią, drągiem żelaznym i rydlem. Ojciec Laurenty. Święty Franciszku, wspieraj mnie. Jak często o takiej porze stare moje stopy o głazy grobów potrącały. Kto tu? Któż to tak późno obcuje z zmarłymi? Baltazar. Przyjaciel, który was dobrze zna, ojcze. Ojciec Laurenty. Bóg z tobą, powiedz mi, mój przyjacielu, co znaczy owa pochodnia świecąca, chyba robakom i bezocznym czaszkom. Nie tlejesz ona w grobach Kapuletów? Baltazar.
Tam właśnie jest tam i mój pan, któremu sprzyjacie, ojcze. Ojciec Laurenty. Kto taki? Baltazar. Romeo. Ojciec Laurenty. Jak dawno on tam jest? Baltazar. Od pół godziny. Ojciec Laurenty. Pójdź ze mną, bracie, do tych sklepień. Baltazar. Nie śmiem, bo mi pan kazał odejść i straszliwie zagroził śmiercią, jeśli tu zostanę i kroki jego ważę się podglądać. Ojciec Laurenty. Zostań więc, ja sam pójdę. Drżę z obawy, czy się nie stało co nieszczęśliwego. Baltazar. Gdym drzemał, leżąc owdzie pod cisami, marzyło mi się, że mój pan z kimś walczył i że pokonał tamtego. Ojciec Laurenty, postępując naprzód. Romeo, na miłość boską, czyjaż to krew broczy kamienne wnijście do tego grobowca? Czyjeż to miecze samopas rzucone leżą u tego siedliska pokoju? Wchodzi do grobowca. Romeo, blady, Paryz i on także? I krwią zalany? Ach, cóż za fataność, tak opłakany zrządziła wypadek. Julia się budzi. Julia, budząc się i podnosząc. O, pocieszycielu, gdzie mój kochanek? Wiem, gdzie być powinnam i tam też jestem. Lecz gdzie mój Romeo? Hałas za sceną. Ojciec Laurenty. Cóż to za hałas? Julio, wyjdźmy z tego mieszkania śmierci, zgrozy i zniszczenia. Potęga, której nikt z nas się nie oprze, wniwecz zamiary nasze obróciła. Pójdź, twój mąż leży martwy obok ciebie i Paryz także. Pójdź, pójdź, zaprowadzę ci do monasteru świętych sióstr zakonnych. Nie zwłócz, nie pytaj, bo warta nadchodzi. Pójdź, biedna Julio. Znowu hałas. Nie mogę już czekać. Wychodzi. Julia, idź z Bogiem, starcze, idź, ja tu zostanę. Cóż to jest? Czara w zaciśniętej dłoni mego kochanka? Truciznę więc zażył. O, skąpiec, wypił wszystko, ani kropli nie pozostawił dla mnie. Przytknę usta do twych kochanych ust, może tam jeszcze znajdzie się jaka odrobina jadu, co mię zabije w upojeniu błogiem. Całuję go. Twe usta ciepłe. Dowódca warty, za sceną. Gdzie to? Pokaż, chłopcze. Julia, idą, czas kończyć. Chwytając sztylet Romea. Zbawczy puginale, tu twoja pochwa, przebija się. Tkwij w tym futerale. Pada na ciało Romea i umiera. Wchodzi warta z paziem Parysa. Paź, tu, tu, w tym miejscu, gdzie płonie pochodnia. Dowódca, ziemia zbroczona, obejdźcie w krąg cmentarz. I przytrzymajcie, kogo napotkacie. Wychodzi kilku ludzi z warty. Smutny widoku, tu hrabia zabity, tu Julia we krwi pływa, jeszcze ciepła, tylko co zmarła. Ona, co przed dwoma dniami w tym grobie była pochowana, idźcie powiedzieć o tem księciu, śpieszcie wy do Montekich, wy do Kapuletów, a wy odbądźcie przegląd w innej stronie. Wychodzi kilku innych wartowników. Widzimy miejsce, gdzie zaszła ta zgroza, lecz w jaki ona sposób miała miejsce, tego nie możemy pojąć bez objaśnień. Wchodzi kilku innych wartowników z Baltazarem. Pierwszy wartownik. Oto Romea, sługa. Znaleźliśmy go na cmentarzu. Dowódca. Niech będzie pod strażą, dopóki książę nie nadejdzie. Wchodzi kilku innych wartowników, prowadząc ojca Laurentego. Drugi wartownik. Oto mnich jakiś drżący i płaczący. Odebraliśmy mu ten drąg i rydel, kiedy się bokiem cmentarza wykradał. Dowódca. To jakiś ptaszek, trzymajcie go także. Wchodzi książę ze swym orszakiem. Książę. Co za nieszczęście o tak rannej porze sen nasz przerwało i aż tu nas wzywa. Wchodzi Kapulet, pani Kapulet i inne osoby. Kapulet. Jakiż być może powód tego zgiełku? Pani Kapulet. Lud po ulicach wykrzykuje. Julia, Paryz, Romeo. I jedni przez drugich tłumnie tu dążą do naszego grobu. Książę. Cóż to za postrach rozruch ten sprowadza? Odpowiadajcie. Dowódca. Miłościwy panie, oto zabity leży hrabia Paryz. Romeo martwy. I Julia wprzód zmarła, a teraz ciepła z puginałem w piersi. Książę. Szukajcie, śledźcie sprawców tego mordu. Dowódca. Oto mnich jakiś i Romea sługa, których tu moi ludzie przytrzymali. I którzy mieli przy sobie narzędzia do odbijania grobów. Kapulet, o nieba, żono, patrz, jak ją krew broczy. Puginał zbłądził z drogi, oto bowiem pochwa od niego wisi przy Montekim. Zamiast w nią trafić, trafił w pierś mej córki. Pani Kapulet, niestety, widok ten jak odgłos dzwonu
ostrzega starość mało chwili zgonu. Wchodzi Monteki i inne osoby. Książę, Monteki, wcześnie wstałeś, aby ujrzeć nadziei swoich wcześniejszy upadek. Monteki, ach, miłościwy książę, żona moja zmarła tej nocy z tęsknoty za synem. Jakiż cios jeszcze niebo mi przeznacza. Książę, patrz, a zobaczysz. Monteki, o niedobry synu, jak się ważyłeś w grób uprzedzić ojca. Książę, zamknijcie usta żalowi na chwilę, póki zagadki tej nie rozwiążemy i nie zbadamy jej źródła i wątku. Wtedy sam stanę na skarg waszych czele i będę waszej boleści heroldem. Stawcie, na kogo pada podejrzenie. Ojciec Laurenty, ja to, o panie, lubo najmniej zdolny do popełnienia czegoś podobnego, jestem ze względu na okoliczności poszlakowany najprawdopodobniej o dzieło tego okropnego mordu. Staję więc jako własny oskarżyciel i jako własny obrońca w tej sprawie, by się potępić i usprawiedliwić. Książę, mów czegoś świadom. Ojciec Laurenty, zwięźle rzecz opowiem, bo tchnień mych pasmo krótszym jest zaiste niż długa powieść. Romeo, którego zwłoki tu leżą, był małżonkiem Julii, a Julia była prawą jego żoną. Jam ich zaślubił, a dniem tajemnego ich połączenia był ów dzień nieszczęsnej Tybalta śmierci, która nowożeńca wygnała z miasta. I ten to był powód cierpienia Julii, nie żal po Tybalcie. Do Kapuletów. Wy chcąc oddalić od niej chmury smutku, zaręczyliście ją i do małżeństwa z hrabią Parysem chcieliście ją zmusić. W tej alternacie przyszła ona do mnie i nalegała usilnymi prośby o doradzenie jej jakiego środka, co by od tego powtórnego związku mógł ją uwolnić. W przeciwnym zaś razie chciała w mej celi życie sobie odjąć. Dałem jej tedy, ufny w moją sztukę, usypiające krople, których skutek bynajmniej mię nie zawiódł, bo jej nadał pozór umarłej. Napisałem przy tym list do Romea, wzywając go, aby dzisiejszej nocy o tej porze, której działanie owych kropel miało ustać, zszedł się tu ze mną dla wyswobodzenia tej, co mu dała taki dowód wiary z tymczasowego jej grobu. Traf zrządził, że brat Jan, który z listem był wysłany, nie mógł się z miasta wydostać i wczoraj list ten mi zwrócił. O godzinie zatem na jej ocknienie ściśle naznaczonej sam pośpieszyłem wyrwać ją z tych sklepień, chcąc ją następnie umieścić w mej celi, póki Romeo nie przybędzie. Ale kiedym tu przyszedł, na niewiele minut przed jej zbudzeniem, już szlachetny Parys leżał bez duszy i Romeo także. Ona się budzi, jam jej ją przekładać, by poszła ze mną i to dopuszczenie nieba przyjęła skorną uległością. Gdy wtem zgiełk nagły spłoszył mnie od grobu, a ona głucha na moje namowy, rozpaczą zdjęta pozostała w miejscu i jak się zdaje cios zadała sobie. Oto jest wszystko, co wiem. O małżeństwie Marta zaświadczy. I jeśli to nieszczęście, choć najmniej z mojej nastąpiło winy, niech mój sędziwy wiek odpowie za to na kilka godzin przed bliskim już kresem, wedle rygoru praw jak najsurowszych. Książę, jako mąż święty zawsześ nam był znany. Gdzie jest Romea, sługa? Cóż on powie? Baltazar. Zaniosłem panu wieść o śmierci Julii. Wraz on wziął pocztę i z Mantui przybył, prosto w to miejsce do tego grobowca. Ten list mi kazał rano oddać ojcu i w grób wstępując zagroził mi śmiercią, jeśli nie pójdę precz lub nazad wrócę. Książę, daj mi to pismo, przejrzę je. A teraz gdzie paś hrabiego, co wartę sprowadził? Co twój pan chłopcze porabiał w tym miejscu? Paś przyszedł kwiatami ubrać grób swej przyszłej. Kazał mi stanąć z dala, com też zrobił. Wtem ktoś ze światłem przyszedł grób otwierać i mój pan dobył szpady przeciw niemu. Co zobaczywszy, pobiegłem po wartę. Książę, list ten potwierdza słowa zakonnika, bieg ich miłości i Romea rozpacz. Biedny młodzieniec pisze oprócz tego, że sobie kupił gdzieś u aptekarza trucizny, którą postanowił zażyć w tym tu grobowcu, by umrzeć przy Julii. Rzecz jasna, gdzie są ci nieprzyjaciele? Patrzcie, Monteki, Kapulecie, jaka chłosta spotyka wasze nienawiści. Niebo obrało miłość za narzędzie zabicia pociech waszego żywota i ja za moje zbytnie pobłażanie waszym niesnaskom straciłem dwóch krewnych. Wszyscy jesteśmy ukarani. Kapulet. Monteki, bracie mój, podaj mi rękę. Niech to oprawą będzie dla mej córki. Więcej nie mogę żądać. Monteki. Lecz ja mogę więcej dać tobie nadto. Każę bowiem posąg jej ulać ze szczerego złota.
by się nie znalazł szacowniejszy pomnik po wszystkie czasy istnienia Werony niż ten pamięci Julii poświęcony. Kapulet, tak i Romeo stanie przy swej żonie, dzieląc za życia, złączmy ich po zgonie. Książę, ponurą zgodę ranek ten skojarzył, słońce się z żalu w chmur zasłonem tuli, smutniejszej bowiem los jeszcze nie zdarzył niż ta historia Romea i Julii. Wychodzą.